Ia, sa tu ina tu ia iri mamalu le malo, e whatal no le tūlanga lo ia aua nei te ena sesi. O mai nei le ofisa, o le whatu asfuru minute talu no utaunu, o le tau whaile lotu, tau whai loa imsi au whanau. Palu vai aso talu no o ese mele tunu. Peita, o vai atu whai whinaunga leo le tūlanga i mana nau lava, e o atu so sofa ulo mota, o lo ufale. E leo se public area, it's a private home. O i nei e whai umai mata upu tau le malo, ma mata upu tala whea ngai tūlanga whapep. A o vai atu, ua mata na whaaliu mata pu e ata. O i nā lana mafua i loa na langa atu ia. Lo wainga, e taun whai pui me len whapeo sofi ta vale maa vese. Ia o vai atu fo le tustu singana, fi o tau whapea mai. E tau tele i o atu i tonu lo ufanua. Tūlanga ia, ma manatu ia, wau manatu ai, i le tūlanga aloa ia, e le te tau na toe tupu fua, pe e toe tu tala loa e toe tu lai pea. Le pa ia mal mamalu o le tātou au tusitala wau manatu ai, whai mta upu nei luma o luma mea nei tātou tala noa, ia wai au ngāpo i mo o tōri lumana. O te aba tele i le fionga ia sano malifa, maritau whainga i nei fio tausanga, o le tasi whaua le lua lau tau talanga le tā upu nei, ono se tamari i sa te lelo na sao tau e me tau tustu singo le tunu. Peita, ua uvai, ua ese i lato o tau o vele newspaper, o lato le loa le te leo le sao tau o le tūlanga o le whaafoifoina o tala o le tusi tala ua Samoa ma upawhai. O manatu ai a mata atu i le so, o te le to e talia, le observer, tonu o whaataltanonga umalava. Ma ua uta pena fo i le pepa e aver ka peneta, o le amatanga lea. O le ave seino so tanga nei sa tato masani mai ai langa e tau te le o loa le va. O le taum whai atu o ngā luenga le malo, ma ngā luenga uma lea ngā i mai ai upu whai mo upu whaleanga. Wa le ngata i le whai ngā malo, a le uso solo i whaurulungo o mta ngā luenga le malo. Ma wo manatuai e whai lau whai unga e mata atu i le so, o te le to e talia, le newspaper o le observer i sau whaataltanonga tasi a ngā ia tu nei mo le lumana sa ia fua se tapu e le ia se nuu e popea a wata tau na whaini tūlanga o aia inga whaapenei a whai e le whaalolo mai o ou le whaalolo tu foi o ne le na o au e a fia o au le utau o beina le tunu mai o manatu e whaasilisila lo i ai ai le amataina le tātou porkala me la sol nei wha malulu atu. Ia te oio le wae o mai e whai o e masui o le observer le so. Ia ua letu e talia le tonu spepa i tonu le tātou sau wha inga le nei. A pena fo i tā penango lau bepa la vatu le kāpena. Te wha pena fo i ona tapu lo tō e fsiringia se minsta atas. Le fionga i le pāle mia sunga la aulia le mali atoa, le ua tea polata i vau fose Schmidt. O whaailoa i se li poti le nusi pepa ua whaia i aile whaai unga. O leo o atu le lato tu si tale le no fuanga o i aile maoto le pāle mia i si usenga. I le aso tō na i a sa idi se wha mao ninga o le toi taliu mai. O le tai o le malo mai New Zealand ua mai ala na si ngase. Sa wha o li mai se tasi o le ainga o le pāle mia i le tu si tala o le nusi pepa. Sa whautua ina fo i e tu ua le no fuanga. O na ua lato solia le whanua i se au wala soli tu la fono. Peitai o le maua le newspaper i lana lipoti, e le isolia le tusitala masaisi tangata mai le newspaper le whanua. Sa tula i esel tamai tai tusitala le newspaper mai le whelo inga mua, a le pāle mia ma tusitala le asonga fua le nei vai aso. Talu na toi tariu mai i whanua i le mai o le valu vai aso o wha mautui New Zealand, ona o lana si ngase. O le avere i tua ngai i wha amsinonga o suinga fau, i te sa i lia o te whono komiti o whono whaavae, e peo na talo sanga i masui sa tau vai le palo ta tele i lea to whinga. O le aia te tau lea le i tū wha abu whai o lo angai le malo. O le whingalo leo le te tai o le malo ina ua whesiringia, ai o lea suinga na wha manino i se whingalo le fionga i le pāle mia. Te le tu malo lana li poti mai la foi fa le ton. A se vai la po a fa le ton. Ia po ai fo ina tau vea i tu malo te musu e fai atu lango le fa tau sau. Al tu langa la vai el sau nonga. Ia o leo fai leva no. Ana fa petu mai o fai atu le kapeneta o pai ma la fai mai le la o i le tu malo. Ona fetau ira le tala na.
Au tau sila o tau le nganga o le batu. Apalai tangata apalai fai pule, apalai sa sui tau wā. Ona abatu rola i el komiti la tau te whaia le whai unga. Tā le whengai. Ma le whai unga ina i ta oto le angatonu mai. Po ai lava i le lifa iai. Fai pule mai e tu lai mai le teimi nei sa avea mtai te whono. O whono wha avai le teimi mo sola. O ina e fua i le whai unga pesa a le lato performance. Fai pule fau ia o mai nei. Ia na fua lola i po le ale performance ai. Il fai pule le wat. Awa ina ia tangi el tala. Pe HRPP po le ale performance. Ale tai tai whono HRPP le na tu i el poloketi e vai. O te terito. O le mea mi o tonu na. E fua i el whai unga al kabinete e fai. A se fa solo ia. Fa solo ia tu lango interviews. O le ale tu langa iei lafol fa tu tuanga committee. Ia ona tātou tuetala noa lole. O ai lava e whiriwhiria ia o le nā. I le whairo inga lava le te o le malo ma le vasenga o tusitala na whaelo ai e le fionga i le pānemia. Tūlanga wa iei nei le fuafuanga. I le toi au mai o se vaale le tele mō malanga mai Samoa anga i atu. I atunu o e pe o New Zealand ma Australia. E leila loifo le lua tātou vale e lua le wa matail tātou tapenanga. O le whamoe moe i tatala le abanoa. Apia Auckland, Wellington, Christchurch. Apia Melbourne, Sydney, Brisbane. Ma le apia Honolulu, LA. Tātou tapenanga na le ufai. Le vauto va fonga tu va va mata metanga tu mana mela tai lima se lau le mo le shareholding le vale. Tau no mai nel to tele tanga ua fia awai uma tanga te shareholding mo tatou fa mo boy. Yes. Le la fa solo tapenanga e tatou tele to e opo ngisa. O le fautuanga na mai ripa ilate nei le tu inga ma lele fitaui ma le taimire nei tango fia na vai tango fia le ai pensini ia malato lato ai e fafoe ia al to tele na itama fa na ule sunu o tape o mal langi ato no le tato vale ai ma fain tato to faia asa tato i mala matang sau le pili sau le losi sau le toa sau le manu Samoa ma le umana tato ia vai temi ana o paula va ka ko la fuanga kai vale asa kaunga run fa pisinisi Le te o le malo le fionga i le pānemia sunga la auli le mari toa le o tea pola te vau Forces Smith. O le mata i tua i pēr le te minei e mtanga alwenga o le soifua malo loina, o le pipisi o le wha mai misela i te tonu New Zealand ma Australia, wha pēr nisi o motu o le Pasifika. Wa wha ilo ai wha maumaunga lata mai o le soifua malo loina, e luas furfitu pasene le au whai o whana witi lo tātu o sunu, o lo mana o mia le whai o tui pui pui o le misela. O se pasene ua o fiai whanau e lei a toa tui pui pui o lea wha mai. Peitai o le fitus futolu pasene o whanau iti Samoa ua mae o lato tui pui pui. E luas furu lua whanau na masalomia ua maua le misela. E peo na wha iloa le mtanga aluenga le soifua maloloina e ala mai lea le whailo i ngā tūsitala ma le fionga le sui pā le mia i le asfroile ua mavae. Peitai o suenga na whaia ua wha mautu ai e leo le misela na fiai lea luas furulua o whana witi. O whautuanga mō tangata e malanga mauru whane mai o tātu o tino e te tau na whaitu pui pui o le misela ma ia mauti no ai le o a fia ni a unga o lea wha mai i le teimi e taunu wai i Samoa i malanga a valele. Wa le motu si ale anga le leipea o le malo i Apani e tawala lea i ana fisoa sani mo le malo Samoa e peo na moni mawina i se foa i o tawa le fau e lua, mo le ngā luenga fui mū, wha pēr mea whai ngā luenga mo lea au nanga tā ua i lea tino. O tawa le fau e lua e ola le eltise, ma o se suinga fau lea i tawa o loo wha o ngā i le pūlenga o le tine i mū ma ngā luenga la vea i teimi o wha lavi wha fuse i o loo pūlea, e le malo. O le tau o ia tawa ma mea whai ngā luenga i se lau wafe tā latu pe Amerika. Wa wha popo atu lea foa i ta vale au fi ai lori fui muma mea whai ngā luenga, o lo wha tino ai lea tau tua tā ua i aso taitasi. O le tamai te imin star mta ngā luenga o puna oa wha na natura masio si o manga, lea ua au fi ai ma le pūlenga o le tine muma ngā luenga, e tali atu ai ni wha mlevi wha fusei, le fionga i a seve te i fui mono, na whai masui o le tātou malo, e sau noa wha fitai le malo i Apani, e ala i se sau ninga na tau au alo i ai lea fisoa swani, i le whai unga o le vai yaso ua mawae. O talai o le na yaso,
Toi whakona maro lea tonu o lea wina tu muli o tātou tāla e pēr na whapunga e lea sōre tautua mai au tanga mai e tipi au tanga mai a nga lei pēr le li lo tō soi fua muli atu lea soa tai au sa mātou wola toi whapunga sa whapunga o tāla mai si o tātou tunu o i Samoa. Sa venga le tala le tau ia ua lama por klame whanga solo lo tu malu pēr pa mawina o kilani luosu tolu ni maulunga lo iai Molo na malu le fiafi e se funu ma le malu mawhati munga mai a le ori o mai nei taimi o le fiafi a se bili angi mai sau te sepo. O vinga po nana tau e ali mai le aso a tae aolo ngā tono le mai aso pa uti munga au o po ila sululu. Molo na bebela pa mawina a tae aolo lusu whana mo lunga molo na malu le fiafi se funu ma le ono. Pa pena po i winga o le tau e ali mai le astofi lusu lima le bebela pa mawina i le astofi molo na malu le fiafi se funu ma lima. Ia, pa pena po i le aso wharaile, pe au di leanga leo matai sulu lai, maana se pa uti munga au po i losu whana pena pa mawina le aso wharaile, malona maanu le fiapi e sfulma lima. Pa talapa tio tātou tunu i Samoa, lau su whabi lu te ele fitu, ia, tau mori atu le radio Samoa, na matu pa tālofa atu ia tunu, mao, maano le polau Samoa, tātou peloa i pe i tāna sanga. Ma vai atu tau mai Samoa lusu riva le maununga lo ia le vela ia lo pa uti munga lo awa pa so lo atore manu le fiafia lusu lima. Sa vai ngai apno mai ai kai koe kai teia siva do kai waka e o mai Albany on kwa mapa ti munga ma mapa ma le traffic ia tangai maram lamba ia o le saunga le mu lamba tau no ai mota malawa o mapa le traffic sa wo North Shore Constellation Drive ngai lunga Devonport ngai Glenfield, ia me so I hears me a road I takapuna ngai lunga le Harbour Bridge. Sau I Birkenhead, Onewa Road, ola. Svenga le taulanga fo I Victoria Park ngai lunga Harbour Bridge, olam kwa mapa le traffic. Pea labo ngai tel maro le tunu, no whane sa tu ia ma, pai ma nie. Tai mea ni o le mapa le traffic, kusa hape le kimu po la po le e ma mapa le traffic le fiafir tu taulof au mga nwenga. O inga pole nai wai kanto roto rua matau po taranaki mano tu, ia le pouta kas o le mkwa mapa ti munga. O se pai mori nai wa rapa palms to North Napier maisi tauranga. Manisi maenga o nutu tua se pa ia klai stete. Hea o le mkwa mapa ti munga. Hea au maanai a le maanu le fiafi. I le kamo e wha kimu ai. Ia saulopa le loku maa lo. O se vainga nari tala le tau. Ia mesua le vainga si o tātou tu no e mana tua i lau titano. Pea nama e nisa rai moni so e pa manama. Baba ai se ona tunu tātou pinoa I pea I tāna sanga. Ia mesua nisi vainga no tūtua oi. Ia walama lo sil. Pea I porklame whanga solo. Sulu ono minuto ma te ele tūlai fitu li tau tua wha awau le Radio Samoa. Sulu lima iwa tolu amo. Porklame le ngā upu se mea lau whaponga Samoa. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le whale o tū mua mapule e pola I whetalainga. E whapele mau o pule ono I Sawai e au fiai sa le aula, sa fotu la whai, sa fotu, vai singano, sa tupaitea mapalauli. A o tū mua,
e whaasino le ia le ulumoenga tui sa mau malufilufi. O nei mamalu e li o i whetalainga. Ua iei au lape ua uma o na taoto e i loa ai tūlanga o tūmua mapule. Ma e le so o na launga ai seisi. Awa ua iei lama to pe a titi tō ngoa Samoa atoa. Ia tātou whamānolosi, se pōmari o le kane se pāpotonga ke San Amerika Samoa, ma le pioanga o whanga i tua, Amerika Samoa, tātou sanga pātipatia i pēa, le whamaoni o le alofa o le tapau le langi. Wilaman lolo wāna ti munga tari tonu le alofa o le lii, sa marutia e le mano le tunu, pēa lama sa pātalo loa i ne yaso,
Le atoro tātou tunu le whangar venga Sophie, tua asin sina lau tāpo ingai mauto manawa, ia lama sāptoro, ia il manu le tunu una i alum pānau, ia o onga, te tono awali tia mea oma, ele whatasi mai o lo tātou tua, ia maurunga pēr lona vi inga ele au noi po iatu matu mau e whāwau. Luasu lumara bidu te wate ele tunai fitu, ile tautua pa wale Radio Samoa so lima iwa toru a mo, poroma pa tāru pātu, pa ia maulunga o tātou tino, mai lama i munga maulunga pa ia se o au pito titi, tā lofa lava, ma lor pale nei aso, tonu o lo iai lama file mōre ni maota malawa, ia me se po le tausi atu, ile ulu papo, ma le ulu pale mano tātou tino, una ialum pānau ia onga, ma no lama folau Samoa, leo whanau, anga pa ia ne atua, lopa penan pa pale le manu, so se tō vine, tau suina le vai o soifua, ia walama ni anganga mo i malona malo, poropa pataro patu, pataro pa etunu e mamao, malo le atunu o lopa penana pa fonga mau mai, ta pua i mai atunu e mau, poropa pataro patu, le tau tua pa awau, ane Radio Samoa su lima i batoru a mo, le ngarapon pataro patu, so se mauta ngase i mauta malawa, patau tolia le malo le atunu o, i ngā se o tino, i anga leipea le ali, i o fōmai, o lana wha marolonga, i pa iatu, pa iane, pa ifo, maua le manosi, tātou te au ngā mo ia marona pia ngā no, o porowan pa tāna pātu, tā nofa lava, le whangarini pōna pa tāna papo, ia i la tō tuli pa salanga, so sto ese, i anga leipea le ali, tu musu lona lava, ngā pa ia, lo ua tali po i mai, lo ua fine po i mai, puri tua, le a ele mansa ngō fia le larolangi, mau e soi poa, lopa te le atu mo tau, tūli whāsalanga, o lawa nei whānau iti, tonu manuia o onga nei aso, maratua, no maratasin soi poa, e ai o tau mātua, mola e teitorenga ngana, mea nofa reri poa, ia ua lama e tala no ai tātou, manuia o tōru mna i alom whānau, loso whā, minuta o te ale to lai fitu, o ne ngalo, apa le to lai fitu, tātou se atu i aso soi poa, manu le aturu, tolu fitu tasi lima i matoro no mera e a le nā malau mai ai au ne ngalo le tātou i meli on air at radiosamoa.co.nz Facebook page, malunga le YouTube channel, pā manoa, whai maria mai lo sa, i o ua mawhāti munga le piafi, o mase se e le awala, e a o nā ngā et po ele nisi o wha silanga i pioanga manarapanga, pā tonga i ka le sie manuu, ea, tane tu lai walu o tātou proklame pēna masani ai o le vāo pilipili. Ea, e lava tu mani po e taunu mai la tau le nā manuia lau wha soa Samoa pe a tane tu lai walu. Apare tu lai iwa toi proklame a re toliola tu penene sunga le whapengai a le sana pui maora makapi tau lungai leo stau tua. Au ona le po, mori wha maroma le whapetai piongai a le a tau sa vea Al Harrington lan tau tua wole neas toi pui mai volan tau tua le aso a tai au. La tō ona tātou mā puta, ea se ia pā e po se taimara pō. La tō lunga le wala, awal whao ngā ina telefoni. Lea ia leo se pātou nunga, ne ai lava. O le tūa lalo, tau longo le Radio Samoa, saunga le mū tātou o malama, tā tiarau telefoni. Se i whaaro tia i maota malawa tali, au lama le taimi. Ia le anga i ke ua, mā putia lunga le wala, e le toi po i mai, oe, whapena lama. Tā ole le mō le pāsia mōri. Le lopo ai sauri tamatau, mare anga male. Tuli lo sao, ia kau lei lama leo ngā tono o mōli, ia tanga i māram lama lei, e meo lo iai lunga le awana, tā ua fo i lo manatua peo pa ailo i lunga le awana, leizes i lunga le tūla fono, a paio e tūri pampensini, manatua, awar whao ngā ina i lau telefoni, po tu tono le tā vale, whai lo wharitua, po lo tausi. Awar whao ngā ina telefoni so ole ukur ka male. Ya lo wanu malau ke fongi uruka bale ngonga kangi ya ai le ngano sole ke le fia vai me nga kupo mai pamster no sole por el parangi ka ringa nang ke fongi ngonga ka kangi ya na ukul bensing se ya ngonga emo sole abale le pasai ka bale tu lo por ngana ya ale na au ange fa nga ina na telefon mana tu ala telefon por capé foi até a fer pam pensingi pa mole saunga le mu fa mole ya o si pe ka alo le pe se me ula ya wale ula or ka alo le afi mu
Ai e manuia na male fiafi mana whaasaunga Samoa, la tō ilungo le ala, tau tai e sui o tau sā. Ea whaatau no ina manuia, ai au ke mei o kimu. Everybody sing yeah, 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 everybody sing yeah. Say I wanna make, I know my fafaling. Let me go on my música, my camera. Vai falar my música o café. Ela my I'm so matinela o ori. Say I wanna make, I know my fafaling. Let me go on my música, my camera. Vai falar my música o café. Ela my I'm so matinela o ori. O é que lá nem engasse. O fefe, que é pico vale. Vakasila cavale.
siba lo usista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lo siba papa ku I mai musica e se siba mai lo sista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lo siba lue lo sista lue fai o vita lue lo sista lue fai o vita. Nom tala tato leina tolu fitu tasi lima I watolu numero a soipoa, tato imeli apia polinga, lunga le YouTube channel, whaamanoa, pepe madia melo sa, sina leo masi on tua china ya lo salia pa patai mapta mai, mens le malu, ia malo lapa, alpatu Christina, tanvasa, mai melponi, ia, wa kimua mako Christina ya leo ko ngai ba ko ngai kau pa manu mai pa tai Christina tan masa ma mai man via foi ia le fiafi ala pai e o tuiles funga wa mai o toi America lo tele atu ai se ngai le pelo ia le mai tau tolo mia mai o to ya lo patu mo to America ki mo mako ni si ya lo patu ya pena po ia pa manu ya, na lola male mapta mai ana mitala tato leina waso I for malo le atunu o male nganga pa walo.
Mai whamanu mana inga lo o mai moa mai Stokes Valley, lo Hart Wellington e au kusa lea ka ko kwa mawha ti munga. Anai mno tato leina moa soifua. La soifua le o baba eto e lunga le apia polinga, ma le whianga le au pepe, pili oane, ma le paritua ia salamasina. O le whaanga pamanianga i le atoanga, o le spurwaru tausanga, o le maa granddaughter, ia fuatino aname ti mani whaaui. Ve ia le atua i lona anga lei, ia maana whaamania tele le atua mo oe i le lumnai, le whaanga mai iau ainga i motaa, Pastor Ota, ia mamangiangi. Ia e whaasi sili le whaanga o maua o nana mpapa, Sanamasina, mre au pepe pidioane. Ia alofa te latu, love you and God bless. Alofa atu, taito, whaaptai tere lava, au pepe, manuia fwoi las whanau o le pine. E seta tango moa o mai kimu le fiafi. Ia marosa i fuata alofa. Alofa. Sauno mai, alofa. Ia, nau mona mnoa sauno mai. Alofa e. Kimu, kimu ala fiafi koe kam whai mai. La whai mai i o tuile tupunga o mkwa mawhati mungo nge Amerika taita. Ia o kusa paua ka kou. Alofa atu. Te stiba o amai. Ia, manola mawhaptai. Marosa i fuata alofa. Ia, mauna manoa. Wow. La soifua por le... Ia, na mneo tātou leinu ka mole. E moi tāpena, por klamis tātou pese, se toi maai po es tātou imeli. Ia, lelo, le api polinga YouTube channel, pese lo le fiafi. Na mneo leinu, le ngā whanoro. Tato i meli, mo moongo, mātou anganga, ina wai au lia mai. Lo tōsuru iwa tau sanga i le nei aso. O le vi inga i le atua, o no nei tau sanga e tele, wai a fawai mo oe. E te ola ai i le nei o langa. O lau talo i a moa pēa e oe, pa malo longa mai le atua. Ia e maise o tiu te whai tono o le tātou ainga. Ia e maise le kālesia, monuia le lua, tā whaonga i nā turu pui fo i le rii i ala uma. Alo whaanga mai low dad i a apamasanga David Sotanga Sorofuti, la vea apamasanga i a maise o sisters, i a mo brothers, i a mai Australia, i o aunties, i o uncle, mai a tunu e mamao, i a maise o lau e kālesia pele, i me sort of Christ ministry i Pakuranga, nia le rii. Leisa to imeli family atu le aso whanau se o granddaughter o Yinlon na uia junior ta se tolo waa o sa tu ia tua ma au kilani nei. O le so ato iai lo na spurono tau sanga paptai le alofa o le tua i tau sanga e tele o foa i mo oe ai maise o lana tau singa i o wala uma malo o langa tupu ae. E a to anga i le aonga ma le lotu alofa anga Azu yo ainga uma mo oe ai sili ala whaanga mai lo nana o susita se happy birthday na oia from Nana. Ia, tantonu ua mai a Veil patau wa au auna whai mawhong pa leo po lenga le Radio Samoa pa mnio asoi po maro le taha so no o i tamā tina
o sa matua papene, se o lama nei whana witi, o tō umalaman familia tō wasoi fuere so, yanga leile li toi whapopo nisi tau sanga sele soi fua maolai, tātou manatua pea, ia mea pe tātou e whaia lona whiringalo. Manuia tele tō wasoi fua, happy birthday to you all. Si whongmari usia, wo ia waino, io e, o seu alporonga, o le lama atu se mea alofa.
E va minuto na tara le tula vanu tara vanu tanto proclame o le vau filfili. Fa tai fa manu ma tu ma no poalo ma mai lo han fa mai lo ma nei la to tau fa tai fa manu fa tu. Sina ya ta ele to le pai li pele ma le anga li mai Australia fa te tele lava ma mai ali tasi tai au fa mole lava po a pelta longa man Samoa io e o le asoludu va be au tai au ia lo mautino po per platform sa vai ia le lama sa iane ia so kom po i pasa lo ia o la ta longa mole na tai au va be au tai au ta alo ma Belgium ia lau ta po inga sa moi manuia Faiva alon pa na ta winga le tau wa lama sa ia sala to no mole i po la langi ia Australia tau sanga po ia la tarong muli na mawala to wa manoa pe amalo ma ia Belgium i le va bea o ataiao tai rem le moa ia se va ai morga pese ia pena po ia sina le sa to lupe ma no la mo mai mo mai to mau ia tiene la a missio tanto fa silanga a lumna e tanto proclame o le mapili Wo ma inga ia kirani ia fa mau fa nei le aso ia on le wa now community lunch mau fua le me ai tau mapa bena o le ti bena fo la au aina lava second hand i e moinga ia mana tele o isi mea o ngā molo mota mau fo le face painting a le whanau le aise tupe pa anuai i nei aso o tupenaina le aso lusu tolo November apa sulua le aoli anga i le apo le lua i le aoli no whanga i whaiai Eastern Reserve Evandel ka paka malenga ka nono o le whasisilanga mo i lato tupunga mai a tanata ina nofo mo i mai tua tu inga mala tanata ina i matawhanga ulutongia ia nei pata o lo alala i Samoa, America Samoa ma so se tafa ke lope. O le awhai tātou tanoanga lona lua i le Church Unlimited Cafe tolua i le 5 Teatatu Road West Auckland. Loso leiva November lua o lima le asto nai sulua le auli. Ma tau te palau atu ma le ava ma le whanoalo tele pa ia ma le manu o tautu langa pa lupe ina. Pio mai tala mai au o lole au i mai o le ale patalia ai po fuanga le tātou ai ngā poto mos whaapsili tala noa mai le mātou no mera i ne sila o rua fitu whanua o tasi lima nua ono o rua fitu whanua o tasi lima nua ono po mātou i Australia o whātoru rua walu iwa lua iwa fitu o whātoru rua walu iwa lua iwa fitu sainia tarata ina Malaysia tarata ina Ia pa pe po le ala i sala noa William Palmer, tuinga mala, ba lotu, talata ina, ia mai pa po on sai Palmer, marangang pa noa lo. Kone ngā sa lo mingo le tusi o le so ngā, pa siaima lo mingo le mau fili. Mo wei whanu penga o Samoa sipo tuila manu o nisi o tala tuu o Samoa, o la ngā upu o le mtawha yoi al matai, le whainga o whaala lame e pei o whai poiponga ma liu. O si osi ngā o ainga, si le whainga o paolo, si i whaanoalo, whaala ngingo e kāne sia ma le tele, o le ngana whaanoalo, pitsful tā la, lona tau, le tusi whaalupenga. Nā le ofisa lama o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hopu o le Avenue i Manukau City, Mawai. Monisi whamtalanga o iwa luono lua silima iwa tolo i numera. Pētanga i ana le shop radiosamoa.co.nz pa iei sa waka maua lei. Leis tātou whāsisilanga a inga sa lua pau māngiangi. Mātou tu whātolo watu i lau whāpunga anga sa moa te lou lama. Ai whasin toro le nei whāsisilanga i le maftanga le a inga sa lua pau i pitoro u tā pito i māngiangi. O le apatono ina le tātou whontanga i le aso lua November lua o lua lima. Le aso nae i le vaiaso nei le tu nā sutasi i le taiao.
I le mauta le tai fono le pionga paiatea, paifua, na faele, toa tusi, spuru pe salo plaisi o tara, tal noina ai sa tātou break up, pahi o le nei tau sanga, na mia lo su mai, fa ali so pingano, le aso wa atu paina, pa tai lava sa inia, tai fono, mane lau lau. Ai ai nisi tātou pasisilanga o lato e unatu, pa mai le tātou porklame, o le lao pilipili ma le anganga pa aloalo I o le wha maongi ka ua po oinga ngā wale pai parko inga. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au ala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au ala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu vai aso ta itasi se fulu e te aile whaa.
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe a manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele, whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi, o tupui pui le COVID Faiva, mo i lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Tapi tu le mai le ua vi tu te ale tu le malu le po ua tau mai sa o te mani o le tunu le tlenga ya le olmoenga vai malo le o pepe ana so tlenga lo po pe lua e male ka olanga mai Samoa le mapana le tlenga ya tu pe pe tlenga ya siama ina ua lava matole tai bina plai e long pe mika ya ismai lo fa ponga Samoa i le tanto por clame o le vao filfili. Alue, so myself. Alue, so myself. Yourself for ease, myself. Yourself for ease. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasausaunga i le nei pō. O wanganu o te pia ian. Alue, so myself. Alue, so myself. O le langi whakani ai. O aku maunga mau lulunga o Samoa. Whaimai ngā sa i ai malaka i a whao. Whaimai malaka whao. Wa e mau walunga kele. Wa e pupungi e le la sa whaima. Malamangia ai e ku i whao le lalolangi. A o whele angiva sa whaima sili anga o makangi ngā ke whailo mea o le akukupu. Whaimai whao i a malaka. Malaka. O sa moe i ai o ngā makangi. I ai fo i o ngā vai makangi. Ai kofu malonga manga ala, kofu fo i malonga fuakanga. E iei fo i le kui, makangi olo ngā ke pūlea i o makangi. Kauia o le pua e ula i le lofa maleanga le leo le akua Samoa. O le ua kou whaasopo mai, lo kou soifua, ma se ola o le porkalame le ngei kula afi. E ui a i ngā loulo wā, ma kā kou wā ai, kalor kau i a kungu mamao. Wale uku le nga yama. Ai whaafikai le ang le lei whaasoa le kua lo manguia pēa si o kākou a kungu o Samoa. O pa ia o Samoa, e leo se la au e koe kapu e po se whaasolo e koe so oa. Pa ia o wale, a maka mai lava i le kae au se sengi. Ngai whiki uka i mangua se ia pa ia le kaua fiafi popongi le la ngoko, le kai ula o le iku finge. I le ai a se kasi ngā ke koe sa sofa inga le whalao kai ao. I au pa ia Samoa, pa ia e kou mau o sa e le avea. Pa ia foi lau whainga lunga kokofia le akua. O lo whaakunga pā ulia. Whaafale le malu i ngu ma whioanga.
ka lo fai lo ko ngā ruenga o lo. Fai a pēa i le aso, ma le aso. Ka kalo i le kua i ko angi le ua whaalang maawe ave whamunguia Samoa. Ngei a fiafi o le alalangi u o le porkalame, maula mga alafu Samoa, o le kakalo o le porkalame o le vau filifili o Samoa, kako whaasoa whaakamali, soa whawhale upolu, mauangi ai o le porkalame le ngei a fiafi. Ia lo fangia le akua, lo ko whaasoa, whakalo whakufo i le ko whai a kaiko, le fionga ia kaiko, le fionga ko kaulangi lo kurisoa, ia e whapea ia, lau ko wha, kui pea, o lo whakafi kawhea i kako wakungu o Samoa, kofi makiuke ua wala wingai, amu ia oe, aing kausami sau palolo, ia whapea foi le, ke lainga ia sa le aula, ai alof po, ia whakalo whaku ma le nganga whaaloalo, ngai a fiafi. Ja, so po muia. Malo le talai sa kuivalo fa tele mole fa talo fa felo I fo I fa lo le fiaf malo le so fois sale aula mo khale ya o le ngai ya ke le lo po le me e mo kasi po lo pele po mai fo yo le masinga le ngai o ma ko po lu ngai ya le ke le fa lo ko pisen ka ka polo mo le ai u fa ari ari Alo kui pea. Ai, sali. Alo pa, uso. O le ale fa solo ngai fa ngai nga kai mi ngai o polo. Ma ko ko ira ula mo so. Io wa ele ka ua lo fi po wa ka palolo yo ka ko Samoa. Ia o ke lo fa ele ke lainga ya kui pe au wa ele ngi palolo ka yo ya la ko wa ngak silfia. Wa ngal ma ke ki wa ele nga. Ele o ma o isi nga kai fale o le makoku. Ia ale o te kulo ale o fale lima. Ia o ngai makoku o fale a lupo. Eo. O le nga kai fale a ngai makoku o makoku ia. Ia au I le fionga le fua lalo fa solo e makwale ia se pololo vang. Ele no la sala ilua pe mo se pololo sala ilua. Eo. Ia wa foi lalo ia ma foi lunga ele ise me wa o le kaminge. Wa foi ele kala foi le lea. Ale a finge foi leo. O ku aonga lunga. Tango fo mal ku konga ko foi mai saulo kangi fo mai e kalo fai. Mo kalu o kai ka fola al ngai mo ka sau o kai pupu. Ia wale ko e mau ai wale ko e se lau le lei fo lalo ia so pe o so ka ilo ia I le fionga ale o pepe sa ka se pololo ia so ia. Ai ka ke mai ia so nga ka sa vali mai sa ku ia ku pe a fai ma ko ka usima ile fale mai fo alunga ia so nga. Ya, maku mai fa solo mai salalo, ai, sala ilua. Ya, o ke le lola I foi lalo pe ka se pololo pe le ai wa oso nge ia wa umale kai ka folo wa kai pu pe a le pe. Alme ko ngwana nga kofi e le ko le ma ko mai ngofo I le malo safa. Sa ore le ia. Palango inga ke le polo. Oh. Ala wa pule ia sale aula ma. Polo. Ia. Ka ngol polo nga. Eo. E vaku o ia ma ko I so vai pe on fika lai kui pea. O le pikanga lu e ka I polo e o ai kanga lu nga vaku va fa nga Samoa ngalo wala lu aku malau kanga lu nga fa ingu fo le le fakinga e makua e o mai le kanga le nga umaku ngai. O va kunga sole o ka mai pou vo ia la fa kau mai ke kelo el pololo ngai I wa sa masanga nga mai ko va si mai lalo ia wa vo ilanga ile ngi mfainga si va lunga au ko se longa e ai la pa fa I vo le nga e ia ele angelo vo ya sa le ia ele anga yo le kau ya ma ko ngai au kilangi ne si le fia ko
Kalo fai. Lua sefulu lima le vevela le iai mako i ngei, le kaimi ngei. Oi. Io e, kui ka kusa ma Samoa. O le whakau ma le makange pongi sa ako. Ia. Ia ngaka kau maalili ale fale, o waka mangako se o ka alofa mai le mkua kaulangi ke o fiu whakarikari a kua. Afrikai. Kai lava. Ia leo o whamalosi mai ae. Whai ka ko por kalame. Ia fiaku pe ama lofpo. Alo, Malo lava. Kala me va solo. Então, já vai lugar lo or kako. De kio e va solo mer kako por calambe por la sembeo. E va pe voia ko fan ko ya ku pe. Ya la ngai. E ko kawang ko ya ku mele. Ia. Ia. La go pencavo ile fiogal. Ya como valor. Wala ngai kon me ele ko ina lo. Me pikisirean ka ua pa kai ko le uso ka uso. Ko fan ko ya ku teo. La ngai se ko finga. Ese foi ko finga fa le ngadu ese foi ko finga fa le kalesia. Ia maror ko ko. Ia. Se kai mika o sa o e. Ua sos koe ngā whola lea ua. O lea ua. Whola ua i ka uso vaku ia. Pa ia whale a kungumbo ngā mamalu whakala le lei. Alofi po. O iei whakako vaka puia ma. Marikako uso. Ia. Whakilo ale lau mea uale. Ngā ruenga ae. O le amaka kuia ngai upu ia alofi po ma. Kui pea? Ia, magai. Kako whasoa i fo, ia foi engi rua upu e. O nga e, kako ke fua ngai vai kau or kausanga ma suinga ma winga o kako wa ai ai. O le upu ia nga, ma fau mai lava i aso e fia wako e kako ke whasoa ai ma le akungu. O le upu leo le vango ngofo. O le vango ngofo, o le vā whea loai. Ma le vā kapui. O wale ngā ma le la inga kui pea ma lofi po. O le vale o makua ma lepe a ngai kaimi. Waku le whaafo anga ngā moa. Ia. Makua solo le whaluke ua ka whea fo ia au ma mao. I le ngai vai kau ma suinga ua iai fo i le soifua ma. Ua le papole a le kua ngange ia le lafo upu ma. Palau vale le kua finge. Whape ngā fo le kua finge le kua ngange. Ai le leile kako kuku lau per kako por kalame ma maki per kako por kalame ia vange ia fai kauange aia le kako por kalame i le whaafonga anga le akungu e maise ia kupulanga ngai vai kau e iai vango ngofo o a inga e iai vango ngofo o ngu e iai foi vango ngofo e kalesia whapei kumalo ia whape fo i lo kako akungu. E iei fo i wā kapui ma wā whealai. Ua lupu mangi kui pea ma. O ngan māngai o lenga u whaalonga ku ngei o a whea mai e lofi pō. Lainga a sale aula. E iei lo mako wāngo ngofo ma salamumu. Lea whionga o salamumu. Ma lo mako wā kapui o le e sila fie. Ka keo lai whao iai. Ia ua o le mea le ngā ma le la inga. Ia o lea vā e longa whaalanginga. Kawhakafunga. Po le ale kai me o mai sale aula ia sala mumu i a vāku fo i le. A fio li e lua ma puma sa piska. So li, ma malu ia sale aula. Po le ale kai me o mai māloa o whaingi mea i makauku. Vāku le a fio so mako ngu ia. Alo le kuia anga ia le malu ma le ma mea ma. Lo la falenko ese, so li ma sa lea ma kusa velu. E iar kaimi e maile ava o sa le aula o le kafafunga lea o suafa. La kou vā. Ie. Ua on me moi o la ulea kilo iai. O kele o fangua ia nga maua i kaua masu ngā māloa le malu ma le māmea inga ua kokofi mai. I leo moenga.
le ua ngofo ia ngei le ua ko ai le inganga ko ku mo salamumu pe onga ska fikalai alo fipo makau wange lo mafau onga le nga fea ia o palolo e sa o le fikalai nga ia alo fipo o ngā kai o salamumu e ka a ko el palolo kele a le winga nga la ukala fo ile i le vango ngofo lea ma le va fea loa i o le mako ngu i makau ku masalamumu a ko sila le kaimi ngei ia e kua oi ma mimio la ngofo iska ngaka le mako ngu ia fa solo mai o le mea la nga o mai kaulia ar kausanga le kua ngei e iei ka ngaka o le mako ngu o le anga ngofo e fo i salamumu ua feusua i ngafa ua makai fo i salamumu o le mea la nga kupu ia le fa fonga mai fo i masisi mai mako ngu a iei kaimi e kau liu ar ko fa le fioanga o salamumu fo i lele ongo o skangaka o pe sala pea ai musu e fai musu e fai ma pila kau sa i lea ma fa penga e saule le avea ia salamumu e malanga mai le fioanga ia mako nga ku ar ko le fiafi le nga longo al mako ngu le mea kupu ku ar ko le fiafi le ia malama kur kai au e lango le mako ngu le ko fa salamumu ongo me ye le mako le vango ngofo le fa fonga mai ia e Banga ia. ia o vanga le va fe lo ia foi la le vango ngofo ko ngol mako foi ngu la mo aku e mbaka le mako ngu e fai ma onku aku le la vango ngofo foi le mako ngu ia nga lua inga nga si le fia ia o le vai ava foi le mako foi ngu ia e le se ingu le vai ava le malu ma le mamea umanga ava mua le mamea so ma le malu ava penga fo le malu pa fa penga e le se o le vango ngofo nga le mako ngu nga e le kaimi nga kupu ai le mea nga kaimi nga o va ai nga o kaulelea e ko inga nga o le malu la piki po ku nga mala la piki le sa fai pese ia so ia inga ua kufa le ava le mako ngu sa fonga o au le kumalo ai ingo e kanga ka le vai ava ane malu mame nga umanga ingo ko inga le o malu la piki ko ngi fa fo ko ngi fa fo ele pero la ka me la le o vang ngofo nga le mako ngu ia malo fa lo ngi umilo fa soa ia ka ko kalkalongo i va ia pe nga o amakamea ia manguia le fa soa ngi fiafi lu ko fai la Alo, kala. Banga ia le stelaio yo moenga po tu sa valu se ku ya ku sa valu la inga vai ma le malo fa kekeli o wole me fai ona to lilo ilalo ya le tulanga ua tula i mai le nei vai tau ono tulanga o le sao le tonga fa me o fa sala launga i penga te fai langi ia wa avea fo ima masasa pe ona fitalai wa avea matao le o nei tupulanga ia le sona fa o ngama wale aini tua o yo le ngana te nofo ao i sio po sisi po feal me te nofo mai ai po le ave vesi kangaka mafia fa masi si ingi mamalu ma liva te puia ai mfaya ki ngofo ao i sio po sisi ma e lau vale mai ai ma awale mea o pitosili ona manua wale lo ai le olai fai mal mangaku nga oia ya wale ke wo o mai ke minge la wo fai mal mangingo tangata la fa fonga lo le tua la fa fonga lo nai a fa yo le tama la fa fonga na fe ngainga
a fai o le tamai ta i lai whaafonga o tuanga. A o le ngana o fai. A o ai sa i masisi. Ia o le tūlina. Ia na paua o lea. Vai male malo ma lofipo. O lo ua talitonunga. O ai uma lava o mawhai o na talanoa fitalai. O ai uma o e o mawhai na saunoa. E whaao ngā te tau ai ia ala o fisota inga. E tui ai pēr ma whangu ai pēr tū manga nuu mamaru. Tu pēr i la tau o lo whaatau mo oila la tu silsila i abanoa ia. Au tātou. Tātou whaao ngā te tau pēr. Ma le whaalo alo langa e. I le wa aia nisi tangata whaito whafo i ata mamai. Pa i e le ango kele la kou i le mea lea, le vā lea tātou te tau awatu. Tu mangan umamaru. Ia ai a o i na sai fo i lele i tūlanga o le. O wa inga whaale poto ma tūlanga whapena. O na sai lea i le tūpo e tō ieise au ngā o tū mangan umamaru. O la ulamatari te lelea, e te lelea o ngā. Tātou te o ese loa male anga nuu. Le ta whea tūngare nā e le toi loa ai ni vā whea loa loa i. O ni ainga eo ai tonu ainga. E malepe le to ye le merna. Pole alava so tātou sai ma so tātou ita. Wa e whapengale wingo le soifua. E il taimi e te le fia ai i se tofa po se whautautanga wa mai tonu le tātou saufa inga whale nu. E ai le taimi e te whisiri ai le mamalu o lo ainga i le matai sao matulanga o lana polo fasoi te tonu o le ainga. E ala i le tofa ma le whautautanga. E iai taimi te tonu o le kalesia e te whisiringi ai po whape i le ngā luenga po na watu le ngā luenga tātou te malu ai po watu le ngā luenga ua whaima sasa i o tātou ainga ma le tātou tofi. O mea nai le ma whaina ma alofia le tūla i mei pēr. Ai au te talitonu le ma tātou awane o tātou fiu e longo pēr. Longo pēr langa e a tātou au male tua e malo al tangata vai. Ia e alua o na langona le ala e toi tātou tā mai lava i le mo le ala po le ase au ala e mawhaina toi tātou tā mai ai. E mawhai ana toi tātou tā. Ai tātou te talo pēr. Awa tātou te fiu. Whamanatu tū manga nuu mamalu. Langa o i e malu uma ia. E malu ai e fio anga. E malu ai nuu. E malu ai tu malo, e malu ai e kalesi. Awa lama nei sa i seisi whapeo langa nuu ea, lea mo tātou tau mwhai e tu lava. A tātou le malosi e whangu langa nuu matu malu. Lono winga ore kia kuala o kelfongi, ngā o palau vale. E le tei tu lou le whaafonga sampa. Ai, ia whesuisu ia i pēr. Tātou tau mawhai, tātou o lo tau mawhai e tausi le mamalu o le atunu o ma le mamalu o le anganu. Ia, wha o ngā pēr le awala. Awala ngai leise si me tātou te mawhai. O le awala nei o wheseo ta inga, tātou te tofu o tuai i le malaia. A o le awala fo i nei o wheseo ta inga, tātou te o tuai le manuia. Ia, o la taita lea tala noa, o te le... Wa tātou ilo uma, maliere fitalai o vai ma le malo. O foi, o te iloa lama. E o foi matonu. Mātou te iloa lama, o te iloa le lei sale utongi no lantou vano foai ma tomata, ma le tawhi. E iloa le lei sale utongi o lana ngalu e ngane, o le tausi. Pui, e la se inga tu, ma le taimi. Ia, ona whapena lea, ona whetu na imuni au i le tō whā ma le whautautanga. Ma o le launga e alofa, ma le launga e tausia le nu. Ia o le launga le nai maluai. A le nu ua ia, e le mawhainan a vese. I le mātou a nu leo te tala noa atua. E le mawhai o na fōua e sesi, o tō mata, ma le tāwhia, ma sale utongi, o le tofi leo sa mata.
Sama te tai pe a fai se si fina ngā. A o le nu ua no ufana wai au. O le mātou tofi ale mai le tua, po le alava, mātou te ngālulu e pēa whātasi, e o pongi le mamalu lea, awalanga le mamalu lea malu ai. E mātou te o ese loa ma le mamalu lea, o kalo whai. E le malu le ngaluenga le tua, e le malu tangata. Ele malu fo yo na ele pe a fai mātou te o ese ma le whamai lea. Ia e pe i o le winga leo le anga nu ua tā ua i tele. Mane ele mea ua mai e. Le anga ua mai se ale nei fo i vai taimi o le tula i mai. O te ua alu le ia fina ngalo ma manatu tangata i le tā longa o le polo kiki. Ma ua pe ua whai tu au ai ma wha benale winga. Ia au ta ita ia. I lota ita langona. O le mea alofa na o mai le tua e ta ita i o ta iloa ai te tū mantang anga nuu mamalu whasoale ne. E le o taimi uma fo i tātou te tau te tala atua i ma whautua ma tu lalo atua i. E le mwhai o la liu mai e le lalo langi Samoa i a tātou. Tātou te tole whatu le nei tein. E au ngā mole lumana. Ma le ngā solo mai o le fuanga lalo vao. Lala lea le wha ingoa e Samoa. Le tupu langa lea o le tunu e tau o le fuanga lalo vao. E te tau o na turi matai e tātou. O le anga nuu o e tala noi le anga nuu. Ia o lau. Ia le lau whai atu lau whaafitai nisi o tamali. O lo whaia vahenga nei o le anga nuu matala noa mai ai. O lo sao le nā i le fuanga lalo vao o lo mata mai. Ma tilo, ma tau whaawasenga, o le ae ali di sa o le mea. Io. A whai e le atoa nei, e wha atoa e le atua. E le o mea umafoi e. Tātou te o ese foi pei foi o tamari i sa iei tonu al polo kalame al wawilfidi. E fotu mai foi le si au ngā tupulanga i le nei teimi o tātou. Ia, tātou tā pena mo luma. Ia, e pa i o lau lea tilo i le bale nofo male e sa o le lei wa ya faina lo le va ia ona matua tele ale o le vai manu o le soifo ai lo wala ngona a o le fiu tu per e fa tele le tua mfa anto le tua ia e fa pena la vale wingo le soifo ia o la taita le tala no atu ya te ulo to ile mat tu o tato por kalame Malo, paso. E i o lewa au mai vai man malo le upu o le va fera roa. Ia. E mana ia le upu o talitonu o vai tau nei o tātou o tunu Samoa ma tunu whaforo alalam pa o i tātou o tunu. O leo toi maua le mele o le va fera roa. Sia maua. ia E pe o le upu e maua mai o le winga o se Pasanga ingo tangata. E alo atu, alo mai. Ioi, o se a inga. Nuku e ka le sia po se whala po tonga o na maua le o le upule o le vāwhi alo roa. O le ala whaatinonga o le upule, o le whaatinonga o le upule o le whaalo alo. Nali. Rona lua e ala i le mafuta o le fitausia i o a inga. Te wha maangalo ai. O le amana ia, o le tau aloa, o le wha aia. E tau alunga e maisi o le alofa. I tonu lava o tātou o tunu. O le wha aloalo le nā Samoa e pitisile o na mau alunga. Le ia o le vā whea aloa. A mauala mea ia. O nā ato tole o le upule. Al vai taure ni. O tele o i penga te whailangi ota. Le ngangana e whao ngā. Ai a maua mele o le amana ia tau aloa fe wha maangaloa i. Fe tausia i mafuta. E maise o le lofa. Nā tau maua le o le upule o le vā whelo roa. Ia e te le a ho ia i tonu o nuu mala alfanga. E ho ia balangatu ho i se whai whiau e. E tausi le nuu. E tasi le nā pitisile o le vāwha whenga i ere nā o le nuu ma le whai whiau. Ia e pui le nuu. E mana tua whoi o
o no mala al fanga il vale o le no ma fai fe au ese matautia ya tu lo wa fo le ngana fa fa ngofi o le tele o no mala al fanga e fa sa o no fo ni fa ya lo fai fe au mutanga to le no le isi ava i sure na isi no mala al fanga pe fa pena o na isi a ona le vale e pitu sili no ta o le vale no mala la to fa fe ngai so se ala al fanga e mo wai bele e mana tu fo ia so ia a o ai na o e fa sala ni se le no ia la o ta to lo avo no si le fia voi o ko ave ia ole solo male au foi me fa pena e fo ia to no no tai tas ya e pe ro ma to no e il meta o fa vai tu e fa pena fo to no isi no ma fo mai o le amana ia le tau o loa le fa manga loa ma wai le upu le o le va fero loa e mai se au pu le nga nu ma la fang ile la to vale ma fa fenga inga e te le ani si o le va ta puia o le va tu no nofo e pe ona i upunda e o lo ma mai le tanga so lo ngol mele o le va fero loa ia se au lea tau le mau atu tatou polokalame fiafi e mo nisi manatu pea mau se avanoa alofi po le ua ka ua le vā lea o lea e le vā la fo le ka ua le kou le mea lea i kongo le kou fioanga o lea va vai kuku ia le ia wai pe o le afo i o le e pe e le upu foi o le vā o mana ia o le vā tapuia ma le vā le lei pe o le vā lea e whaasino ai le i le afo i le vā whera roa i foi le whakaaka kolangia le siva loa ma le sufino le apa polpoleino apa o le vā tapuia ma le vā le lei ia o le vā whaawhengai ai o le vā whaatumua o le vā whengai na au si le fia foi le tātou atunu o le vā whaatumua o le vā lea ule ono sa la whai matumua o le vā lai piti silion tu o le enta ua i tonu o numa lalwhanga ia o le vā wha mātou i ule ono sa la vai o le vā tunu nofo o vā pule e o le vā lea whai kumalo ma le ngofa ko o ule ono sa la whai e le a fo isi vai ai pe ia mo mai o le aunga o puia e mo mai ai lunga o le upule o le vā whera roa a mo o mana mea ia o le whipa maanga roa ia pe o mena o le vā puia a mo o mana vā ia ka ko mo o le lau kelo le upule o le vā whera roa ia e sawa ia pe o foi o ngalu whikara ia o le nei vai tau i lunga penga whailang ia wa le ko ilo ai o ai nai whai whea au e masi a mei o wa foi o api le inforinga pe ane whaafonga mai le no a whai foi o whaafonga mai la to sa ngia nge api o foringa se wha mole a whai o le ingi o foringa e whaari mai le tuno to kua ngari ngana e o a fo tato porkalani la e foi masani no foi taule le YouTube inisi o pule lafo mai a tato wa mai se lo o fa auto tanga to fa to ya tu pe ama vai malmano e fa pe fo lo tangata ia sa wa ya le o le fa to ina o ka el polo e mo ku wa e ha ki le ngo ka le fia ngame e o ia me uma ia a le mo ai e la to ia fa ia ngai mo me o Facebook pe le ngi fori e o la ko ngai le o mo le pule o le va fa ro e so nga lafo ia upu a whaafonga le tunu e o a ka kupalmia e o i kai o e kalesia ila na fo ye upu ia al farvela ele i doko i fodinga o ngika o le upu whaafonga o fia e ave ke o ngika ka o le mafo fauche vai ande al whaafonga mai le tunu o le ngangana e whaonga mafo mai sia ele o maua le nganga le o le vāwhera roa
Ia le umana ia le tato po kala merne fiaf. O ke kal kongo ho ia le mfaya fo ngale fo ngisi e. Feo sofi bai runga tato po kala me api re i fo ni. Ia. Awari mea mau perko vai. Ali. Ai fuat po la mo ku ko pa mea pe a fo nga go fikalai. Ai se nga mata ua fa nga a de fo. Ia. Mama ia ai piria. Ka fe le wa. Ya. Ia welo foi le upu a Kalai tu pe ia. ngai ko inga o mai. Kalai ku be. O so fua ia al fosio foi le sa ngong malo sa inga le sa I por Colombia le radio Samoa. Sa isa ile sko inga fa me al fosio ia awe ke sa mai kia. Asa wo fanya mea. Ele a fai ke le un fai nga fai se mea ngofo le awe ke pisa mai fua ia al fosio le ia nga be ia fai. Ya fa penga fo ile la ngona le na. Ka ke lo amo ka vai ke le ango ia I. Pauange ke I ua. Pa pe mai le pulenga le radio Samoa ele ko nga ia ngo ka malo lo file muale. A le me le pola motutua ma tangata e fa ia ele a fainga. Bueno, o ka ko pe ia le kala ile la au fo ile o le malo longa. E ko le malo longa. Se kulo wa e ka ile ngai fi song ile ko. E fa pe ngale winga o tanto. Wa o fo atu tanto te fa soa e fa mana tu man ma malu. Ai fa ki o ai ka ko. Yo iskanga solo. Se o ke fa ko ai lo kili lo po angi me la ko kilo. Ai manga ia pe anga fa soa mai pe yo isi. Fa soa ba le anga le tato por kala me fa soa. Wala sa I mai ko. Nga la file. Ele me ngai lo el mol pala. Sau I luma manga ia. Ia. Sao le. Inga nge mama fa ia ele fa inga ka ko masangi I lava. Ka ko ka wai mai lava ia le fia por la ia la fa inga. Ele o ka fia I tanto fai le me tanto fai. Awal me fa munguele ku ia la ko mo so la ko manga. Okay, lo o upu uma ia e salangi uma le upu le fa alo. Ia upu uma a mo e ka ko le fa alo. Kai peor kalas ko ingo le lua o uma ku. E le lua o e saula unga. Ai lua o I lo fa alo. Le mo fainga. E le ma fai o ngalo le upu o inga sa ka ku fa so e lunga. Ma ese le ngalo le upu ko inga sa ka ku mafuka ko inga fo yo. Se yuli. Ia. Upu nga le lua lo e manga kua pei ko kongo e kalesia. A mai se kongo e kalesia o ngalo lua I ngei New Zealand ma. Ia va penga fo inga. Kai mi fo o le la lase ai de fa kaua. A fale upolu ingei kongo au loku ma ia ka ko kilo pe le upulea vango ngofo ma le va kapui ma le va feloai ai kongo e faingo fie fo I le faife au po le fa fenga o se au loku fia pe aka ko walu uma lungo le upulea pe aka ko mo upuli ai aku pe o kilo aku maka aku le vai aso lenke aku ngei po vasku e onga kua. Masalo nga ki sila fia I pepa fo ia sa fai mai nga I sa mo yuka le nguviske. Pepa ia sa vaku sa ia maulolo ma ngisi o sa ia fo le pule o malua ma. O le ka ua la ia le pepa nga o makamaka kuai. E ka ua ia. Ka ua ia kia uole le mai ia le nga ufalongo sa ia sa ia fusko ingo maulolo. Pepa ia lo masalo ke nga fapea nga sa ai. Ole ki a kongo or ki a kongo. Sa fai nga pepa. Sa ia o le uku ai le uske sa ia umana u fasal lauma. Or ka ua la lo kilo kunga le fai nga ole pepa or ko kanga. Fa me sa moa nga mua sa kasi al fa lo longa sa ai. Ka me sa mo. Nga mari ko a ve fa lo longa. Ai nga ua Luifo malia ko ku nga mau ma malu ka fa ifa. O ma va nga la malia ko nga fa ia Samoa. O angi
lo kou whae e anga whai a kia. Ave lau whai ngā luenga kofi a le kua. O le winga la vo le lo lau kilo aku ma le pia ka ua i lau vo i lea kaulongolongo a kako kalangoa ai. O ngā whapea leo le pepa, au ki a kongo. Ia i koe makamaka ngai lua le YouTube. E pei o le mea lea ua kako pe ua ki ngai ngai lea kungu. O le upo mongi lea. O ngā whaalolonga sa whai a mari e koa. Ia a maise o ngei vai kami. Ia ua o le au whai ngā luenga ua le kasi. A whape o le ngu e koa kasi. Ia e pe ongo pe fiku ia whaife au i ei kongo le ngu. I kaimi o whaalolonga. O le ka ua la ia kia ufo i lele le. I lau kilo fo i le mawhau ma le koa fo i ringi kakanga whailanga pepa. Wango wakunga kali ei le pule o malua. Ma ia fo i o le kali ei le sunga le pule o malua. Au ora kua ia le au whai ngā luenga. Vo i lele o le loko fuki a ifo a Samoa ia masangi ai. I langa kau kua. Kau e a le maliu o le kako o li e lesi kokong. Le winga lea kau e a le whapionga ai ai. O le kangofa lea mo mawhau fo i lele i le maangaia fo i o le pepa leanga o makamaka kua ia le ki a kongo. Ia ar kali fo i ale pule o malua. Ia, kene lopo le aso lufinga ngalo ia ar kaua ia ar kali. Ia, o le loko fiki ifo ar Samoa ia langa ia kaukua masangi ai. Ia, ave le mea mo le li. Kau ia le maliu fua o kako li i lunga sa kaulo o kako. Ia, peo lau kiri. So, akulu ngā i makamaka aku Samoa. Pei e tilo lo le tangata i. E ngata i lana mea lai whai. Fesili lo. Pe atala noa i le mea o le ola whai taulanga. Wa lea walanga ia le vaenga lea o le ala fo i lea o le i la u. O kele i matamata i se i tulo. Kele i matamata. Ai tasi ai la u whalongo atu. Le fasala veia le li pule. Ina nei ave toso ina le mafau tangata. Wa avele ngā luenga le atua ma whaama e langa e esea. O le loto foti e ifo ma le malia o le tangata i lana mea e whai e avatu. A whai avele ngā luenga le atua le le. E le o sai ale ngā luenga le atua i mea e whaasoi te tono le nuu ia ma le sa whainga o matai. Lea? I lo ulfo i lea tali tonunga. E ala na tupu le melea. O le ave le foai, mangata ia i nā lau vai. Ai a vatu o laika pe lengi lau foai i le anganga male. Lou sa o le tonga, ma lou malie i lau fai ngā taulanga. O le taulanga o mea o i ngai kawai ai. Ai le kauangi ai i mea e vaku le vevesi e ngei. Se ua kele. E li malo ali. Ia ole a whai mea ngā koe mai le koe sai ma koe whiau. Sole ka lue ngā lea kuali. Le ai. Tau tele i o si whea ngainga ma le ngā lue ngā lea tua. E o atu whaatinga ina o tau ia mea. O mea o lau tau taunanga. Ia momoli i le kapelengi o lai momoli o mea tau te fia whai manuia. O le sao le tonga le nāutanga. Ai a wakulo ngaka di ke kusi pe ngaka i pusa pisupo pe ngaka i konga mea ia. Ai, o ngala le kupu el mole le whemalu. Ngā o lo le komu, i ala a whai inga koe o le komu. Ai le o whaiangi whea ngai ngai. E o koe whai ngā mea. Ole o langa i o Samoa e whapenga. Ole o langa o Samoa. Ole mele ole whai mai ngaka i a mari e koa, te i tu lou le sunga. Penga te il tama inga penga te iai. Ole sa o lo tonga o tangata. E tu tō mai nu. Ia. E ia ale a kua le ngu, e ia kupu le ngu. E le ma whainga ku i wafo i la kou kei loa. Ole ma malu lea. Ole pi langi leo le ngu. Oe, o iai ia, sa o kongo o fio. A o ngā mea uma, le ai a se fio.
Osi lo le whengainga. O le malu lea. So se mea iai le ngā ruenga le tua, aua lavange iai se isi e whale vela. Aua lavange iai se isi e so ngā soli le ngā whanga. E iai le au whai ngā ruenga le kua le kaimi se. Aua kousinsila iai le. Ni saunga le mua le malu o le ngā ruenga. Ai le au whai aku le au whai ngā ruenga o mea ngā. La yo atu la tu ai le ngā ruenga le tua. A la unga aua e whai mai o le melea. Mangaia. Di ia le tua. Fa manuia le tua ia te o. Ai a ngaka loi le koinga me whunga le se wa kele ka ko meri wali koinga le ka ko. Le whunga lua kungi fui le si o ke la ko ainga le fu koe whan. Le koe al mela le ngai taua o le fua ai fui le e ngaka i mei afi. E ke le o iloa ku aku. Ma le nganga o me taua ai o le manguia o kaka. Ia, langari ke wolu fa pewo. O la ngā koe lango le mako ku fa whailo. Ai ia a pea o te masa salo o le fionga i le li te akono ia i e lome a tong ia sa whaia onga i le kolisi momo ia i te minei o lo wha waula na ia o whaia onga ma lo wha wau fo ia na sa i li linga i le universite i te minei o te langona o le pepal nana o te le i tilo i ai ma nei o e mia mai vai Langa ngai sa ole faula awa lavangi ka ko sa yeli makua langa luenga le ko ele I fayangi fenga ngai e famasi singo menga faile fenga inga o lana nga luenga o le te talo malaunga matala ile fina nga lo le tua e wol ka ko fai me o fa lo longa ma ai ko mai ko pisa I ku ya bangu ya ile fason Alo? Ia, wa e pe ko e waka I le iwa, ia. A fo mai voil matu taulangi. Ka hoi kara ka kou lenga o ka kalango pei. Ka kou mka upu leo le vāwhera ro e wai pe o le e fo leo le vā hoile o le vā wha tupu ma le vā wha tamari. Vā wha kau? E o le vā lea whāwhera ro e o kanga ka lau kele mka mali im whai whi au. Le vā wha tupu ma le vā wha kamali. E o le vā lea ko vā wha whalu kodu. O le vā kōkō ma le vā whalepolu o le vā whera roa I leo afu I o le mamalu foi o whalepolu kula whale. Ia, ma le vā kōkō ngofo. Ia, e le kau ea mā kou kule ono I sala whai. Ia ma le vā whako mua ia o kou polu. Ia, o leo ia i kako walau. O i kako walau lo fipo. O i kako walau, ia, le. Ia. Kalopa. Kalopa. Kalopa vai. Ia, e fu mungia. Kalopa. La peo ko kama le kungu. Pa kai bot po kala me ngai po. Se mbelo suafa. Mkayasi. Oi sole, se kalopa ku samau. Wala kia. Ka o le alo ngiu. Ko fa longa ko le se ko ma le si. Io nango le alo ngiu. Sa mo fa pico. E va bolele ke pia so ya ku makau. Ia, sango ia la. Ki a kongo le kalse malos. Vai. Le wingo le upule le wingo le bolka ka foi le fa baloinga a. Fa bolunga bal. E ia lo nga no bolo. Te ma fo fo por coinga le umba. Ali. E ala ngale lo nga ka fa le va pe o pouco. Pole bakua, pole la kiki pola. Dilo. Ka wa ro pa le va. Okay. Ai lo ai ka usanga, e lo ai ka usanga. Ka kala ka pa le lo e ma po fa. Pole ti vai ka mi o ka ko ye. Pa ya ka yo me ro el kupula ka mi ye. Ali. Ka o le. Ka lo a pa la ngu pa pia i poco o ia si ka poco. Ali. Pa ngai ko inga. Ko pio polo ka u. Pamba la wali ko inga man ko le. Amerika ko inga le sa ye e wo ba vaya. Mari. O le ala volo poco mo ka ba ye ro fa ro alo. Kai. Pai ro pai le va. O le va le ti de ka. Ye la. Ai ro lo e makua. Te ga ro le. A makua ga ka o ke lo ngai lo. Mari.
lunga ma fo ye Andila. me nga le wo pa lu wa ku ye ra ke lo kala ko yo na ko yo fu ma ba ya ku sa Andila. yo le wo ye ka lo po le ku da un poco moko le ye wo mai so ko fai la ku ala ngop ka ma ku ma sa ni la ngu ma ya se ob de so ya por ye lo a fai le va por fai mai ya mo kai poco ka wi la ye lo a fai le va la ko ku ma ka kala ji Oila. ngop wi la yo se ole so ya ku po kala ni manguel ko po kala do ko ka ba la ku Hasta ahí no vaya así. ya ka ila mo ye po Alô, pastai? Vai lá. Vaku makayas. Pasó y fue ya. Ya, kalau vaku. No, yer kako valau. Galova. Galupa. Ya. Si ya Malo lu suku manguia. lu suafa fa mun mole. Ya, o Tavanga. Tavanga. Ya. Ya, soy fue muy Galova gavanga. Ya. Baba se kumia. Ole vaenga mua pastai mole vaenga wo ye pasol ni pia. Ani. Vaenga le meo lo tup pia. Ai mesilava i lunga o penga pai lang. Ya male ponga mau sa mo. Ani. Ai ma se paso i vaenga ye sa o mo le va. Se alo ai. Le va ta kuia. Va ngofo. Ya. Va la pus. Esa mo yo. Va tu no fo. Ya. Ole va a lo lo. Ole va ngane tauna no fu tau mo ye ia fai la unga ma tu la fale Samoa. Ani. Lenga o telo ni pa temi pe ko na ma wa tu lo tu paso. Wa ave ai po tu ma le fa pe wa i lo sina me na le lo le pa no fo. Ani. O Samoa ia malana nga no te ilo tu paso. Ele ai ni fo meto ni la unga pa pe si la unga. Ali. Si la unga. Ai ole va tu ia o tu la fale. Ya sa mai mo lo po le va pa tu mua. Ali. Io voi lo almeno o se può fare un per a Finlandia. Lo ale le va na. Ma ai lo le va tu no fo na. Ya lo vuole va ta puia. E ole matai le si matai. Ai asio na pale tomu le vai tau ne. Langa ile matai tau na la. Ai ela itiki ile tau sanga. I sei sa fa ina no sa mo ino. Ole matai la uma. Tala vo. Ala ile sa fa ina ma tu ko. Ese la fa ina tau va na. Se le lo is pa so ma se so por calamel na va. E uia la matai le tau na. La unga ila sao pa inga le no I lona matai o lai ai ai pe wa fa fa ngata ona ye si te u te yela ye sao pa inga le ali fa ngata I lo le na va fa lo lo ale va tapuia bo la wa chi le fia I nei sila ali e se le fa ngata le va tu no po va fa lo ai ma le va tapuia ya ta tu lang ko ile ni no ma va le au I mai ale le pa si sol tanga te marona matai ai a o le fa vai lo fa ta ti to mo o o ye foi lo tu si o ye tanga te tau li mai na me ka le si so se me e tu puara o I lo al tanga te tu la lo le va o le matai e lo tu si la o le sa fa ma si ai pe lo si lo al fa se matai Nga ele fa tau ni tanga te le matai ma man fai lo tu se ka si a o mai nga na mai mu ya au te fi o fai se fai nga le ona e literally Facebook al fabla o mai ila tanga ta hurien ta o neo o atu fori nga le fori tanga tala na o matua sa saufa a filo la to fa le nga ino tamali anga o istanga ile ngana le patwa ula la ma wo mai nei spos o por kala o ngana le ma po pau o ngana le tu fa nua bane le ya
ai ele ai se me foi ta tu langa ko ele o tau pele uloni fori na pau mala utuala o le telo ta tu o e Josefa o le tele ho na le una mai o le mapopa ma fa ina yo ta tu tamali ang e o te e kalisia e o foi te yo le mano o vai no mule sa ta o nei vai o malo le pe pale sa foi sa mo sa fa lo mo ya pa mal ta fa no le va le sa ta mo mo le e to fa tua wa folinga mai yo le a fia le manu ile kalisia le a fia fo ile kalisia ono le manu le sa mo fo ile talinga na ma fo ya tato lava tangata na la ina fa mati pai mai ta le sa mai vai malo le talia ale pula malo ele o ye se anga fa pena male fo sa tali ya ala malen fa ina ina ofising ya ole asa so song ya kale si o fai I fai se au le lao I tu inu e fai ngalo fai mai tali manino al fai e o ye se me fa pena o ina malo ando wa fati nga ina ni madi tali manino iole o professional de pe ele o ye ni o ongo fai le polisi malo a watu fai be au fati nga ina e kalesi madi do no winga la ele ata mo o tato la ai o tato manatu fa mati el tato wanganu patulanga mau lungo le tato wanganu le kalesi ia on fai mai foi le si tu was on fai ai pio le tiwa le sa mo o masani de il tinga masani o vai e felo ali leona fa vai le vata puia va felo ai o sa mo to sa pio le ali man wiel por kalama allo le faso ko vanga allo stai ma nei il faso ya kalova over ka ko val au ya soi fuera au le do ko foko ko mai ke va au ki le wa le va ngu me ka le ya se si va a po ale le va ale o le uri ya ba kalova la yo ya se me ala ko valo le va valo lo si forma o coi pea e non ho fia si fo come che le va che lo so fu la va kama vole va o kama kausi fia gaila valo so fu e valo si a valo lava ai ma lo si fonga le ota o fa kai e o ka fia ro ka va ia ku o le ngai e so fu mai ngai o uso ko luga le ia se si wa ve ga ngo po mai ia le si ia ka o ka bala o ko ka fia ngai ia ia o le se fa finga anga o ka ika ia o ka bala o wai e balo ni so fu ma le la ge baba ni balo so fu balo la ho le o sai ni ia o malo ma ko ya mono ai wa volgale ya o wala wa ko ya ka ko ke vai vargei po ole upule ole afo ole va se a lo ya mua e va ai o lo va ma lo ko lua ya ole va ngai e a makai de va se a lo ai ole a ku mai lo ele ile anga ngu ma le fa Samoa o le va fe alo o lo wa mana ia o le manatu o le sitangata me anga ka o le va fe alo a wane e manatu fa ta wa e se fina ngalo se tasi o uso o le menda ta o le va fe alo ia e talia ni vai o le si o uso e au mai te lua o fa tasi ai te fa lo wa e a lui foi lunga io na tam foi le che a lui lunga ai tam foi atu o au mai le lo uso e te lu fa so a fa de lei me nga ka o va fa lo a ma wala le menga e che vai ai kai mi uma aso uma che lu ma fu kai
ele ngalo le ngaka le mea le sa e fai ya ke ya ole a le vai sidi o nga kaua ole va avane ai ole va avane ai ole wa ka ko fa longo lungo o fa sala longa ese i upu a kalafo e kangaka longo linga a faila o le va avane ai le wa le ilo e kangaka wa son kalafo upu le va mai si kangaka o la wa avane ai ia le mela e tupu ilo na inga le va avane ai linga wa fa sala laula va ia mela e tupu ilo na inga wa avane ia le matanga ma le to ilalo ma mea fa aluma la e tupu ilo na inga ele tupu fua mea fa pena ai a fa pe o si tangata ta mai mapoto e no fo ilalo fa soa fe tufa no na ilo rolea o ele ai ele te tau na o fai ale mea o le uso fo ia tau ia vai ma le malo e o tulanga na o ka viria kuai ta ko ki fa soa va ku fo so vai nga ia o le nganga le ga ia o tulanga fo i me ia pe ona kala yo vai ma le malo te palea le ka wai ma le lenga le mali ko wa o le ala ko nganga nga ku wai le ka fa ia mali ko o mali ko le ka fa e be sa o le ai manga kua e ese mali ko nga sa idi malo ya nga fangua a ese mali ko le nga ku ia e ka fa al menga le ku mali ko le ka fa onga o le la ka le valo anga nga fai e perfect ka mai kai fa kari le langi sao lo malo o mala ka fa ia nga ya mali ko le nga malele ya mali ko Samoa o ke luifo le parpala mama mat le ya kia ai o mai ka ko fa ia le o fai nga luenga pa ia le ko le la nga yele male lenga nga mali ko le la o mai ya songai a ole si me o tupu e o so nga fai foi le nga ngule wale nga ku ia foi le fai nga lu a ole me ka ua ma le me sa wai a so nga mua e kasia le konga ave le fai fe au nga ole ngaki ele se ko fa se fai fe au ole to fa ole me al tamari a ole ngaki ko le fai nga lu a me la le ngaki fai fe au a wonge ko an ko koma e ke mala yai mai ki to ole la la ole winga ole ngaki to ave le fai nga lu la yo sia unga fiso so ya ku ka ko maka upu wa so nga fai fu le nga nguma ya nga a fai nga ile le fai nga lu ai le fai me le fai nga lu nga va ku me ai o le male le nga mari ko ke wi fu le Samoa ka ko fai ya nga lu nga le ku ya pero kala ku le nge ya fiafi ai lo fa le ku ya ko ola umipea ma wala ko so fu ala u le ka penga ai pe wa Samoa ya malanga fa fonga anga ilo ko fa so mai o ka mau ai go ya ki o ko ya fa pe nga ye le anga le yo le ku ya mau pe ko fa mai le ku ma fa ko kan ya so yai so ma ko vai ya mama ko mala ma ko i me o lo ko sa ngo mai ale oka ya ale va kapui o le va kapui ala le va kapui nga o le va kapui e ke fe so ngi ai le si oso pe ai va ia ku wa fa le kon ku langa la wo ia ai la ku le a mai lo uso e ke lu fa so e ka pui fa pe ngalo lu va ia o wa va ku fo wa be si ba se si kanga nga la ku le ka pui le vale o e ki ku le vale e fa le le ia le uso le wa le si ba le si la ku le ka pui le va e ke la ka pui le vale inga ia mai i awang ko ye se fa le ko u sala
ore ka puinga le fa moe inga ia maka ngo firma mo le leo o ka o uso ia nga le mau koguma se so po ai fo ia ko fa ma fa ka ia Alo, ore se so ia kula la usunga le ao kai ko fa kai o ngala mai ki ola ai so alo fa tu le ota ko fa ke le ko ko ma ia le programa o gay po fa kai kai fa so la usunga le pule le ia mano lo e ves no ele está tu para ya kalofa ka ko vala au e mo ia ya malo se fua vai oh ya e fua ba pakal pa ko vai a me foi sa au la ma o ka wa ko pa ko mo foi sa ba oi kalofa o so e fua mo ia ka wa kalofa foi se ba no o mal ko ki ko mo singi ya o nge e ma via pa skai ke le yo va ta lo ya di ku pe a vai se wari ko te lo e le yo ko nga va ta lo ya va ta lo i mal pe te au le kali ki ali va ta lo i mal ko fini va ta lo i ba ko ali lo i ba ko va ta lo ya so ko ai ka pa ko ko fa lo ya me umma ai ile be fa le ku pe au ka ko bo ibo ka ko ma ke le fu ave ku la ka ko fa lo ile au ma ku an e u ku le ke le ka u ga ki le ku pe ave so vai vai ba lo sa la ya la ka ke le ga ti ke le ko fo ya ko le ko u ko ga bo la lo e ta na fo go le parliament le ali fa mal ba ya ko li o e fo se ka so ka ba u ma ku le yo le ke ka ka la le sa ia nga le ka ko fa lo le ma ku a u po ye tiu ka o so fo le te o fa lo ko li ila ka ko ya pa o ya ti ko so lo bo ya o e fa ni ala so ko na pe o le pa la ngai o ka ki o ma va a fo ki se pe vai le belo ka fa ya ko ndi ka le pure ka ko ye ni sa la una no le alo le pa ku na wa ko ele ki a vile ra ko ya sale au awe ki so polo me awe ki so po ya ku la galvano de la wa ka ko ma ke le ko ya ko ya pi la ka ko ba ko ke le u la awe ni kai ma ko kai la ke ni ba o yele no mamalu ya la ga le ko pa ku ka lo u ya ka ko ki fa lo ko ave ke le fa lo wa kele ri fa lo ri e va ko ri e le yo kele ko fo ya ali pe lo fa lo le o fe e la le ka ye fa lo le ko a ver ka ko va o nga el ni por kala be se fa le yo lo kele fa ya ko la wa o kele ki and mr fo la uma ko ma la o singa o lo ma ko fa lo ya nga kala ko wo a be fo la ko lo ba ka ga be va te ali o le upule e o kele ri fa lo e va ko ya o fa ya li nga ali ya o ki ave mo lo o ko fa ya le pa ko o ka ko le ka ko ka nga ile ba Filipino ka si le ba pelo ali ya le ola fa so le ki nga ko ta alo le aula a wo ki ka ko vai te ko si le ga lo ku pe ma ko la la iki kai le ngai loi ko kupe ma so ma ko o ma kai la iki ka ko a so ko ngari ko te ali ma me so la ma ko lo ave ko ma ko u la ko pa kai ali alo pasó o ko kai ya tai mo lo sao tai lo ke Kalova. Mo lo mo. Sa mo mai. Se fo mo ia se. O va se ko. Ya. Alo so fo. Po ai no suafa. O po ule to kala. Se Kalova. Se fo mo ia ka bo. Ka bo. Se fo ya. Eu ko le. Au po ia ni po.
ole vata puia o ke leanga mau o le vata ngata o ngonga yai ai o le si vata o le vata puia o poile le vata puia o ka puile ka fotu po e kaunga yai se e ka kaunga yai wa makaulia le kapula ku tu po ka pui o se kapu fa sa so ngongi va un tangata o se tangata ho le o ka pui e ga va ka mai ro ko fi ya ma vata wa mo mai o ya ai ole vale o ke fia le si le ko ya sale o le va fa pule o mo le va fa tu bua va fa ka o kasi nga me kaunga le o ke le ngai lo mai e fo yo o finga nga lo ke ai pe o le vane a fa ta o le lo pule o mo ma tu bua wa kasi le va le fi sa ye sa mo o fi le ka se la po ai la nga le fa ka o pule a oi fo ia la ngal fa ko bua wa kasi ia me o le fe le o fe ngum ia ia ko mo pule wa o lo fi ka fa wa i solo ko bua la nga foi lo bo nga yo la ko la ngal fa ko bua ia mai foi lu fi la ko ya fa penga foi a sa ko la fai fi nga fo yo la ko la nga ia ko mai foi sa le aula pe yo va fa pe ia ke le nga fa le to mo ai ke lo fa ka la u kilo mala fa lo ia ya ele nga ka foi va ko ya ma ko je ele upua o lo nga ko uli ma ko singa Samoa o le si va fa le upo ko ngo e ya fa le upo ele ka kala ko ngo ya wa ko ya fa fonga nga Samoa la nga ye makai ka upiko vao e sua fa piko vao ko ngo ya ai fi nga wa lai ko ho ye fa o ile ngu pa le pu malo o fi nga wa le tanga ta ho le pe wa vele le ata mai i lo fai le lau ua so ko ai le ma kulanga va ko wal menga ni ko puya Samoa e o foi la si le fai nei mere ka fa lo ngoia o le ali makai fai upo Samoa ma ko la lo i si vai makai o ngo upu o vi fo le mali o ya o ngalo ai le va fa ka ule mal va to ko o menga i lo ya Samoa va ko Samoa ma kwa wa vi fo le ka mai ya so ngi o so ngalu ia le tangata ia o le o ia ma ka ia wala ka ko foi la pe la o lo bo ngai wa kwa le o mai lo bonga e longa le ka ma lo ia foi o punga le makua makua kong ia mal farifa te vanga ngalo le ia se makua kong ma farifa ia o ka po lo le farifa wa upu ia le bonga la ko ia pe ia so ngai ia ki nga la ko le si makai la ile al pia pole e ko i bala no fo mo e fi nga wo kwa e pe yo ngai be fa penga vole a se la uga la ke le fa ko ngo ku nga la no le la u ma sa bo ke ku la no ku bom pule ai pe yo le ku la o ir ma ko o i mo ngo na mo ngo e se ai e fa ko sa mo e fa ka u le ko fa o di le fa ka o pa pa wa ngal be se le u fa ko wir kala angal ma ko ku malo fa ka u le ko fa o di fa ka u sunga o nga pule le sunga te la fo ya o pa au po fuki le ya vengo sunga ko fa di ale ya la ngale ko po po le ya ko ya po le pola wa ba mo fo ale ko mo fa mo ele mo fa ya ko fa di fa ka uma se ave sunga la uri ya pule la ko pe la fo le ya fuki po fa o kala ko wa o si la fia o mai mo ya me ula me fa pe nga o mo e se long va fa ka mo le kala i sunga ko fa ya o nga pule le pe ave sunga ya fuk ba o pa e le va ngo po ngal fa mo o me fa pe ko nga mala mai tangata ko nga mala ma o tanga ka me mo ka ai ma ku langa o longa kai e te yo la so ngile o le va tangata la le ma le va fa lu po ma le va fa mali a si la fiertanga ia longa e koi pisa le kungu ule mengo foi oi longa foi kamali ia la kwal fa fonga sa mo ia su kamali e longa kamali ngo fo longa po mo longa kale fa penga fa lu po ia fa lu po mo fo longa po la uma e fo fa lu po le ngo fo po la uma ia ele onga ole o ka ko ia le va tanga awa ta ko le o fa ma o ki le valia ia onga pisa lo le kungu mangu wal mele ama o ki ali si le pia tanga tai le mengo foi ya malonga kai ya malam polo lang o sa mo o sio wai pai nga le ele po sa mo ai ka fa wa ka mo longa ka
Go foi me go foi kama ia a. Ke le foi la o le vau i longa la o le vau longa foi o le sami fa penga la o po Samoa. Le ia me fa penga o i longa foi le fa kauia ko bo pule o i longa ko bo longa foi pa le po luia e. Se kalai ma ka se kalai ma foi pe o ngai ai. Ulanga le tunu. Io se o vai vai ngale. Io vole. Hello. O male. O fica lá ia kai como por calame. E assim o usau fa ka va ale ia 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 que ele fa ko fala em minha fia. E mas foi mata o mo per ko fa mas fa tu tanga. Hello. Hello. O minha fia. Hello. Hello pastor, tô Mana tu e vai malo e ma nei tele ma o ngale. Kala yo e lo po. E o ngale. Ta pule o fola mai. Ia e te ruai wala ngale ka ko ke le vata pu ia le va ferro. Ai wo yelo mana tu e kasile po kala meta o mo ka ko vai as fo pe au yes fo me ola. Ta tu tu danga e ka o kele. Me va fa ka. Ia e mai se ao a pe ho la ko fa e. Ngai ke fa e ka le si New Zealand. Ia o ma ko e ele e mo ia fa e ka le si na o fui pesi ia. O ma ko vo e kilo a il matua. E o mele ka ko kalo mai ngai. O le va pico silinga na kawa. O le va tu o le va fa lo lo. Kilo ia wa i lo kilo ile al ma ko foi kumalo. E le fa fonga bel ma ko kumalo. Ile kule mataut. E pule ala ko fa ka al fa le. Ai muria ia e tapol matua. Ole le ko matua ia ole ko sale wa fa penal va so se kumalo a. E pule ala ko fa ka wa ka wa kapal makua ka wa kapal e wa so se kumalo ai fa penga nga bo i fa sale anga ma ko foi kumalo fa pe ho sa foku ma me i pule ono e fa penga foi ku sa mau ma tu bo pu e aka ko mai lo ia ko mu fa foi o ina le la vele be wa e pe o como e kalesia e o le pulenga na o si fia vai malo ia o simoki e ai pe ia ai lunga fa ka o simoki foi lunga fa ka o pulenga e mo ia le e ko mompule e pe ia kilo ko finga le kalesia o fa ka inga o le kia ko inga e ave ele falou ia ale nga foi ele puie pe o nga fa so meni so le tu o foi lo kusi ia o ia me uma e pule ai ale kalesia ia nga lang fa le foi le foi o lo ai nga lo pe a foi spa poipo ia o ila e pe e ko ai nga lo e fa fe ngai mal fa poipo e o la kale kilo e ele be al bele vive si ngai foi como e kalesia ku lo wa simo ki voi ma mar pule nga ia e pe e ta pena foi ele me kisi era foi kilo e ai ine foi ale singo e alo fa ka o pe e ua ele e ave komiku mau la ko foi wa ko fia ave ma komiku mau e foi se fa kai pela un elaso pelo ia ia la ule kilo e pe a kele a foi o isi fa lo por pe e o ama ka o ave a fa ka inga pe o sale aula e pena o lo kalenga o le moenga e pe ka ke kali wa po e foi se kala i vai nga ia wa ia ke o ia malolo e ese sale aula pe ese lo moenga con o pulenga po con o le foi o le singo e ave al famo moi e ia le o foi le fiwa ka ngale mai moa io la ai lo a ku moi lo ho pule o sala fai ale bere ka ko kala ngoinge o le va fa lo e pe sirin ka ai a o lo nga po sa moa o e fa unha kangi munu io ila e ma kwa se sa ai al fa o le va de le va fa ku mo fo ku bom pule ku sama e pe o ka ko ia lo ngo foi fa foi fainga e kale sia manga ia maka upu le fa o mo ka ko le vai es fo pe fa pe ke finga lo ngo foi le ka u lama fai un ngai ka usam ia o si kala le wa le ho o marka ko ka ngi le mai ka o
Wa se va le sao o kui pe ai po isi me o fale kongule. Le o pen ka fai langi o mafoinga le ko e pau mai e tui pe. Pailang sala le vaso lea le moenga ma o po. O solo so o keni. Ai po o mar pe mika. Mea pa panai koru ma singa sa wai. E ano pantu tui pea man via mano rongo po pa tai ano po mano moenga. Ya, la fo kuia le moenga. Malo fa kai. Amerika po kalame. Ai pe o si fara kala ka ko ngai no ko fa pe fingolero ko fa mo ka kum ka o pulem. Pe so ba em ka o pulem mo i ko po. Mangai, ta ko fa pengalo po penga fikalai. Ma klaro foi o ka ko fa so murmuri lenga mo ku ngia. Fa ya ka po ko ali foi ya ka po. Ye mongia o penga fikalai ka ko fa ka ave mo le vai so fo pa kal so fo ia ilo o le ke va ko le ko mengi mai le kausi o kui pe ko editi aku ia kui pe ua o nga ai o le leanga o le lainga o ngai o kilangi o makwa leanga o ki munga fer de vela masalo menga o faima moku moku kui pe lo fangia pe le kua ya so deri o fa ka fe ai Samoa por kalamenga o va fili ngai fiafi leo mai o karakala le upenga o le ngia fiafi pe lava o mako faiaku a fai ngai se i anga mau o le ngia fiafi ia le lei. Ai mako ke wha malulu aku. O la so ko wha fonga le ngia fiafi. Ai se upo le kaukamari i la ko wha fonga. Ia sala ia vala le penga o vau filifili o Samoa. Le ngia fiafi ia mau ko whanga malu o le fiafi. Alo whakfo i lau ko wha alo po. Ka whakawhia i Australia. Ka pia fo i le ko wha ia o le sunga le o ya kai kolo kai so le ngai fiafi ya mo le ukupupu per ko fa le ko wa fo ile sunga li ya ya fo mail por kalame va fo fil kal so fu mo le va fo ka ko fe lo i lunga ka le valu le po le so lua le va fo ya lo fangia le kua o malo longa ngai fiafi so fu mo ya mo ya le fo le po ya pa so fo ya mo mo malo longa le fiafi kai so fo alwe so mai so Alwe so mai so ya sa fo I so mai so ya sa fo I so O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O wanganu o te pia ia alwe so mai so alwe so mai so ya sa fo I sua mai so ya sa fo I sua mai so
O e sila fia mea e whaatino e mawhaiona e umia ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai ai ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, o le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. Tavidura mai le ua a patonu lama le tu laiva, taimor tato por kame arve toleola, le lama por klame lo tapena ina le sunga le pape, ngainga ya le sana, pumona makapi. Semai laupa ponga Samoa. Ia, o te whatalo whātu mane ngang whaloalo le ni fiafi. I le pa ia mane mamalu o le tātu o tunu o mwhai o na whaafonga mai. Le tupu mai. Ia mei se foi o wharu polu o tō whinga. Whare tua matausi sa wao sa o ta mai tai. Ia le ngalo foi ia. I lau whai ngā ruenga le tua. Tātu mātua mātutua. Lo lātou. Lango sua e ala I tālu sanga I le au noa. I le aso ma le aso. A lo lava le soifua manuia. A lo le soifu maua. Ia o tātou au lia mai le nei foi. Aso sifulu ma le valu. O le nei masino no vema. Ia ma lo le soifua le lei. Soifua manuia. Ua. O lona lava anga lei mo lona lofa ia meise le tau soifu tau tua. Ia mauai pe tātou se malosi. Ia tātou te whaatino whātau nuu. O mele lei wa wala wina ilo soifua mo le tātou wola. Ia ai, le nei fiafi. Tātou whaasangatu mo se tātou. Sem upu wha malosi fo I mo I tātou le nei fiafi. E ala I la fionga pa ia le atua. Le tātou te talo, lo mātou te mai, lo mātou o tua pa ia. Fia lava o mātou loto, mātou te o mai o luma. Ia fiafi whapenei, mātou te vivi ma whanene, ia te oe le tupu ma malu. A wai le eise tasi e tusa ma oe. E to tasi oe o le atua o le ola, o le atua o le whaavavau, o le atua oe o le malama lama. E le eise tasi e tusa ma lawa fia. Mātou te o mai, mātou te Pono no maifo o te talo atu ia to o ia mafuta atu ina ia tai ilo nganga a wa o mai foi ia I mato a wa so mato a pamalos au mai lau fionga pa ia e tau te le mo le soifu o lau fa nau mai mato u malava ia vi ia lau fio le nei fiafi o mato talo atu e ala ia Yesu ke visolo mātua li I ma le whaola. Ia. Whaftai le whamalosi, whaftai le on site. Tai le whafonga mai le nei fiafi. Te le tonu e leo I tātou a o le nganga o le tua lo ngā lue I le tātou atunu o ma tātou uma o e o lo whatau ina le swafa pa ia o Yesu Keriso. Ia meise le ngā luenga ua tātou au nā tuai. Ia o mauai se fiafianga tātou te mafuta I le nei fiafi, tātou whaalongolongo I le nā fionga pa ia. Ia o le upu lea o te fia tau tala I ai o le upu lo maua mai le tusi e whata oto.
e sfulu ma le fitu. Tasi e swai upu nai a matai, tali tonu e whaingatā ai tāua, I lo soifua tautua, lo soifua au auna. Whai upu mua o le, whaata oto e sfulu fitu o iei upu whapene. E le leile whasi mea ai ua mangu, a o iei le file mu. Ai le anga le fale watumu I manu wa fasia, a o iei le misa. E se fo le tu ina mai o nei, a fionga ai te lelo na o onga. Te lelo na o onga mo I tātou. O I tātou o le au kersiano, tātou o tātou te lia le whaoltanga, le atua e ala I lo nalo pele o Jesu Kiriso. Tātou whalongo I lona soifua pa ia, na a fio mai ma fuai mai, ma tuina mai, ina ia manui ai, o tangata whātua tua umalava, I lona suafa pa ia. Ia ala tusi leo le whenenga tuai. Ua whai mai, ele lei le whasi mea ai ma ua mangu, a o iai le file mu. Ia mau tali tonu o se whautuanga le lei lea. Whautuanga le lei ona, o loo a o inai tātou ina I whamaria ina o tātou loto I mea o tātou maua. I mea o maua o tātou lima. O le lofa leo le tua lana fuai. Lea I ai tātou te a ai ma lau le lei ma ona maola ai. Hei mai, o ia mea e uina a tonu e whatau waa, a tonu e leo se mea taunga tātele pei ona whao. Whatusa I ai upu o tātou whaitawina. Le whasi mea wa ai wa mangu. A o iai le file mu. So se mea lava o loo tātou maua. E uia ina whatau waa I le tuba ai eisi. E po tātou foi. Sani tātou manatu I mea tau sami ua umon te pena mātongo fie ma ua manongi le lei le tātou whalongo. A ua le eise mea whapena ua nā sina mea o toi ngā mea o le sakto na I le sā ua toi mai I le songofua ia pe ua o fo I le solua ma le solulu e uia ina mangu. Ai whai mai le upo le tuspa ia o iai le file mu. Ma le mea tā ual na iai tātou o te teritonu ele mwhai o na mau mawina ia mea fo in tā pena mo le sāi tā ua le mātango fie ia tātou tilo I lau whai ngā luenga ma le alofa o tangata o le au lotu mo le whaifi au marona ainga. E te manatu e ala pō I le tai au. E taunga tā mea lātou te tapena ina. Lātou te saunia I le lātou teimi. E telitonu e o iai le vai. E umon tapena o moli mai fale le amateina le lotu ai toe. E watu ua ia wa toe. Tu mai le farsa ua usu mai le lotu. I lo ulala ngona. Uia ina lua toru aso po siri atu. O iai mea tau mafa ia. I le fale o le whaifi au. Ia mo le telefo I isi ainga. E tā pena e nai. Whanau po mātua fo I pa whai o te lavou pēr mātua. E whanga ina ai. Halo ma whanau ma le ainga antoa. Uia ina ua tuai mea ai o le aso na nafi po la talatu na nafi. A ia o tātou la ngona ina le upu o lo ua maia. O lo o iai le file mo. O lo na winga o lea la ngona. Ele o iai se le fia. Ele o inei mea ai le popole po le atu atu vale ona ua whamalosi ona whaadau, whamalosi ona aile o lava le whaasoa.
le o lava le whaasoa. Tele tonu e o ngā tele nei upu ina ia o tātou soifua maolai. A tātou mawhau whau le tātou walii o Iesu Kiriso. E se a tātou whaalongo le tuspa ia whai mai ia na ai ei leo ia i leso. A le songa fua, so lua, so lulua, so tofi. O le tele o le tala o le tuspa ia. Pe whaatasi whaadua na whaila na mea tau sami. Ai ana pongi le li il telo taimi. O le winga le langona. E leo au mai e le li le ai se tu lol nei fiafi ma lo fa fonga samo e le fa ta waina le ai lo tau tala o ia ile ana pongi ma le ofu ina tu lo tangata ile ali ina ia lava lo taimi ia tele lo taimi ia tau lo taimi e tu atu ile ali uia la ina tato le liu mai ma talia o mea lei mai ana nafi ma le si atu aso po le siri atu. Ai, ua whaonga te tawina lo tātou waso mō le ri. Tātou ui ia ina mangu. Tātou peon whai meire upo le tusi. Tātou ai se whasi mea mangu. A o iai le file mo. Le ai se bevesi. E le ai se tau sa ili pe lava se tupe e wha tawina ai ia mea. O mea na tutoe mai lisi aso. Ai te langona le matongo o fie ma le lofa e tupu ai pe a e mana tunatu i le taimi o le aulotu ma tangato le e kare si salatu ta pena ina ma saunia o nei tau mafa. Ia ma moli mai i lo fale. E tau fa mai e sili atu le na. E sili atu le mea mangu ua iai le file mu ai le anga le fale ua tumu i manu ua fasia a o iai le misa. Tele tangata a tātou le ua osolo mafau fau i se whare velave po se maliu, po se whai poiponga, po se aso whanau, ia po se potputonga fo i o nai tātou tangata Samoa. Ma tātou tele o mea tau sami o mea tau mafa i sea whatasinga. A le tele iei mea o tātou wawa ai ai. Ua le mo ese ai ai tangata le tufaina o mea lo lātou o lātou whasoasoina i tangata. Eisea, o lo o manatu wa tutau ona whiololo atu sana whasi povi, po se sana alanga apua se tulou le fiafi, ia po ame o lo i tonu o le nei maftanga o lo patau nui. Ai o lo nau tangata, o lo vesi tangata, ina ia mauas sana whasi povi, e te le atu lo lesi, e tā ua tele on tātou mana, na whai maira fionga le atua, e le ia mea uma. Ia o mea ai o mea le o lae whaso soa, ai a tupu ai le misa, a tupu ai le whese e se ai. E sili ai la le mea mangu le pe ona o tā uatu i le lenga mua o le tā upu mua o le whata oto. Tātou te langona ina whatas. Ma whapena fo i le ngā luenga le atua. Ngā luenga le atua. Tātou te whaasoa le upu le atua ma isi o tātou usoa tangata. E ui lava ina tātou o se mea mangu, o se mea ititi, o se mea e le tāua whingalo o leisi tangata. A o tātou manatu, o le mea tupu ai le fia, tupu whapewhea, ina ua o tātou tuinatu i le tātou usoa tangata, le atoanga ma le lei, o lau whaasoa ma lau tufatu, nei lo oe. E tupu ai le file mo, e tupu ai le fia.
e ta ape tangata ma le upu a fai le upu le tu fa so soa ma le loto ato toa e te foi de fale ua familia ina lo finangalo ai sea ina ua e tu fa longo ile alofa o le tua e le matineia e le faititia e le ngalo e fa manuia le tua e alofa le tua e taitai le tua o ame uma na te faia i lona nganga ai mai po le ale tuai o le ale le umi le ale se upuna e tala noa tuai mo lo loto atoa o e le usoa ta mapo le tina e la ngona e leisio usoa ta nganta le file mu mo le fia i lona loto ona o le mana o upu e mo moli atu i lana whaafonga ma lona loto ai a whaida tau te a batu i se winga e vi i ai oe se winga ina ia tau le lei ai oe e tusel nā ma le tangata wa finau i ano manufasi wa fasia wa tele a fina wa i ai tangata o mau ai e da tau le whanoa noa wa tele upu ma whautuanga ma lea ma mea wa foai mai ma mua tātou whalongo i ai a mai e se au wala a ma mafa ma le tīnā tātou te le mau ai se file mu ma siri ai tuai ai tātou ona tātou ta ape ma ho le fale tu se lava pele ai se mea wa fai mai le fionga le tua i ai tātou e ao ina tātou manatu fai mai e le leili fasi mea ai ua mangu a o iai le file mu ai le anga le fale ua tumu i manu ua fasia a o iai le misa le fio a uso matua fafine i le finangalo o le atua i le nei fiafi o le alofo o le atua o le upu o le atua e mamoli mai ia i tātou i upu alofa i le langona fia fasoasoani o le istangata ia i tātou po tātou fo i istangata e mamoli mai i le anganga o le fia whaamanuia i ato oi o le fina ngalo o Yesu ina ia o tātou maua le anganga fia i ateia le anganga tatitonu i ateia le anganga onsai i ateia ina ia o tātou maua atili lona alofa malana ana whaamanuianga wā o lona fina ngalo lea e onsai e alofa e whaaparipale e le fia tau i masui ai o nsai o ia i mea umalava tātou te whai ai o le whaulai o lana whaamanuianga o loo tā pena ina mō lou tangata mō tātou tangata o e tū mau maola i ake viso e ma tautia le tele ma le ano ai o le manuia o tā pena ina Yesu ai le fina ngano Yesu e sa ili i se malosi tele i se malosi le o i le tātou mawhai pe sa ili i le misa pe sa ili i le taua pe sa ili i nisi winga whaingata ai fina ngalo o ia ina ia whaatumu ina no fina ngalo mo lo uloto i le alofa ma le anga le leio le atua ia tātou fia o le ale whaatau waa o le soifua ke riso ua manua ma ua puapua ngā ina i le manatu le laolangi a ua ia fo ina mai lona soifua atotoa ina ia le whano se tasi ina ia le a whaina se tasi a ia whaolaina tangata uma i le alofa ma le taulanga osi le tue ala i lona alu pele o Isu Keriso. O se wha, malosi
ai titi lea mo lau whaafonga le nei fiafi to tātou atunu Samoa. E alofa le atua i ato ai. E whira ngalo Yesu ina ia i tātou le anga malu mo le lotu maulalo. Whira ngalo le ali ina i tātou whaia mea umai i le taritonu moni i ateia. Wow, lona whira ngalo lea mo i tātou. Whaamanuia le atua i lau whaafonga ta Samoa le nei fiafi ma ia maua i tātou le anga malu o ke visa. Lona lofa ai meise lona ola taritonu moni i le suafa o le atua pa ia e ala ia i su tātou ali. Ma ia vi ia e pea o ia e whaamawala. Tā tātou te talo. Lo mātou te mai. Whaapetai tele laua i laua fionga fola fola. E whaingatai misi teimi na mātou mafau fau o na whaawasenga pe whaamatala pe au ili le mātou ngō whiero whirangana. Ai mātou te talo o loua nganga pa ia na iai mātou. Mātou te mawhai ai mea whaingata umalama. So ni mai. Whaamatala whaailoa pula mai i o mātou loto. Oe o le atua anga malu mo le atua loto maulalo. Le atua e whaamaria ina i mea whatau waa. E uia pe o na maalia i upo le nei afiafi. Ia mātou loto whaamaria ina ngō fie i mea ua fo ina tātou te ola ma te tupu ai. Ma ua fo ina e le atua molo soifua mo le tātou ola. Whaamanuia le atua i ato oi. Ma ia tu maure vi inga i lona swafa nei masa uma. Amene, amene. Ia whaatai mole. Nei fiafi, tātou tu e wheiroa i les vai aso mua. Te iatu le soifua mo le ola. Ia maua so tātou maafutanga i nā vai aso i le. Whaatasi mai o le atua nei taimi. Ia whaasoifua, whaamanuia atu le atua. Tua tule mata, atoma vina, ile mesia le faola toni. Tua tule mata, atoma vina, ile mesia le faola toni. Alalanga tatu, ilona suafa, awale Manera kane sia pa tonga ke sana Samoa mai New Zealand stasio bi ingaro tua le mana mai to ai proclame are to lo ni lava proclame lo te pena ina sunga le pa pe ngai ala sana pu mo makapi matupa maloma pa tai lo sunga sana ta pena ina nei proclame le pa ngofia tai mi win mai ai ma lo pa le sa i bi alo ta tua Mia te lo mo per toia e ti a misere kani si o nganu ai
Nia malo longo le po, moli soifua mria malo le atino, lo soifua mria sunga le pāwhenga ngā sana, swaponga nei por klame i le asolua o momoa. Ea, umai atoi por klame o le bao pilipili, ea, lenga ia, vai le au pepe, ea misfoi, lenga lo po, lenga ia siawa nei po, toi po, mai po tātou por klame le na, i le vaiaso o momoa. Tau lunga stau tua le au onu pātau waa, leias pai vai asa ma se mau, upo e wharenga tai pale, poto tau tai, se la nātu iama, na lama stau mpai atu wa sara le ngana, le upo le atunu, sa lea ia bala la tau wanganga ke visiano, o te ngalo ai, mai ala ta ere o le nganga o le loto, mure tu ere whaaputai, i le manu le atore ta atu tunu, le upe ngara venga stopi, lau tāpo inga, pia lama maputa mai ai, whaapetai tele, whaamria le atua, taito ta loto le au ona soifua, ia manuia.